di Derechonan Humano, e dia ku Nashonnan Uní i UNESCO ta rekordá globalmente ku tur hende a nase ku derechonan ku no por wòrdu kitá for di nan. Mi nòmber ta Rian Hernandez i mi lo ta moderando e atardi aki. Kiko ta derechonan humano? Di unda nan ta bin i dikon nos tin ku wòri ku nan? Na 1948, despues ku mundo a mira kon humanidat a wòrdu kibrá i destrosá na un manera inimaginabel durante Segunda Guera Mundial, Nashonnan Uní a bini huntu pa forma un dokumento ku yama Universal Declaration of Human Rights, Deklarashon Universal di Derechonan Humano. E dokumento aki ta nombra 30 derechonan ku tur hende riba e planeta aki tin, desde nan nasemento, sin importá unda bo a nase, ki koló bo ta òf ki idioma bo ta papia. Riba e pantayanan bandi mi, boso por mira i siña kiko e derechonan aki ta. I ora nos mira e 30 derechonan aki, nos por puntra nos mes, E derechonan aki ta wòrdu honrá na Aruba? I kiko nos por hasi mihó pa honra e derechonan aki? Huntu ku esaki nos ta rekordá nos pasado tambe, un pasado kaminda sernan humano a wòrdu tumá for di nan libertat, trafiká pa nos isla i poní pa traha bou kondishonnan inhumano, unda no tur hende tabata tin derechonan igual. Riba e dia aki nos mester papia di e historia ei tambe. No pa nos keda ku e doló, pero pa nos rekonosé i i rekuperá nan dignidat. Esaki ta trese nos na un otro parti ku e partnernan di e evento aki, Archivo Nashonal Aruba, Fundashon Amigonan di Archivo, Biblioteca Nacional Aruba, Stichting Vrienden van de Biblioteca Nacional Aruba, Unesco Aruba y Comite Nacional pa Programa di Memory of the World na Aruba kier celebra hunto cu boso y cu comunidad di Aruba. Na comienso di e aña aki, na april, nos a wordo brinda cu e bunita noticia cu documentonan Arubano cu ta trata sclavitud na Aruba a wordo inscribi den e registro di memoria di mundo y agrega na un dossier regional hunto cu documentonan di Corsou, Sint Maarten, Surinam y Hulanda. E registro aki di memoria di mundo ta un lista mundial cu UNESCO ta traha y usa pa proteha documentonan cu ta tene memoria y evidencia de historia di humanidad. Pa prome biaha den nos 40 aña como pais, Aruba ta logra inscribi un elemento riba un lista internacional y esey riba su mes ta algo pa celebra. Asina, awe nos ta tene e evento aki den spirito di memoria, balor y dignidad. Pasobra ora nos conoce nos historia, nos por mustra respet na esnan cu a wordo silencia y nos por traha un fundeshi pa un futuro mas husto pa un y tur. Awe nos ta papia di combersacion pa spierta nos consenshi. Pa medio di un panel di experto, charla di hoben, profesional y artista, nos kier spierta boso mente pa reflexiona riba nos luga den e historia aki y con nos por drecha nos futuro. Bon bini un biaha mas na tur hende presente y asina aki nos ta duna paso pa cuminsa cu e programa awe tardi. Nos ta cuminsa na duna palabra na director di e institucion cu ta un di e guardiannan di memoria colectivo di nos pais. Cu boso aplauso mi ta yama dilanti señor Raymond Hernandez, director di Archivo Nacional Aruba. Bon tardi tur presente. Bon bini na nos cas, e cas cu ta cuida, proteha, maneha e informacionnan balioso di nos pais, di nos historia, di nos herencia y cu nos ta comparti esakinan tambe cu henter nos comunidad, sea cu bo ta bin kinan of sea cu bo awendia bo subi riba coleccion dot away, bo ta haya gran parti di nos materialnan cu ta wordo comparti cu henter e comunidad di Aruba pero tambe cu mundo henter. Manera Rien a bisa caba wori, e momento cu nos ta usa awe ta pa celebra e hecho cu nos a logra na pone diferente documentonan tanto cu ta aki na Archivo Nacional pero tambe na Biblioteca Nacional cu ta trata e parti. di dokumentashon kolonial referente e historia di sklabitut. Nos a logra di pone esakinan aserka riba e lista mundial ku ta yama Memory of the World ku e intenshon ku nan ta wòrdu konsiderá komo materialnan balioso pa ku e humanidat, no pa awor aki pero pa semper. Nos, ora ku nos a haya e notisia na aprel e aña aki, nos a purba na pensa kon nos ta hasi un aktividat pa asina aki nos por trese mas e dokumentonan mas serka tambe di komunidat. Nos a logra na forma un grupo na Aruba hunto ku Biblioteka Nashonal i ku UNESCO bou kende nos ta mester a hasi entrega tambe di e dokumentonan komo pais i nos a disidí ku nos ta traha un programa ku lo mester a kuminsá djaluna ka pasa ei, pero debí na e falta di fondonan ku nos mester a haya for di e Komishon di Selebrashon òf Konmemorashon di Sklabitut di Reino a hasi ku nos a brek un ratu den e plannan, pero nos no kier a pèrdè e oportunidat aki mirando ku tòg nos a plania ku dia dies, ku ta Dia Internashonal di Derecho di Hende, ku nos kier a purba na no solamente selebrá e echo ku nos dokumentonan ta poni riba un lista mundial, pero tambe pa purba na trese un relashon di loke e dokumentonan ei den historia, den nan konteksto di nan tempu a nifiká i kiko ta nan nifikashon pa awendia. Nos tur sa ku na diesocho trinta, si mi no tin hera, ku a abolí e negoshi di sklabitut, e handel, dus no por a transportá hende mas for di Afrika, esei a bin partikularmente bou preshon di Inglatera. Pero a tarda te na diesocho sesenta i tres ku Hulanda a disidí ku e tambe ta abolí e sistema di sklabitut. I ku esei hopi hende lo a pensa den historia, ah, por fin nos tur ta liber. Pero si nos wak awendia kiko ta tumando lugar, ketu bai nos ta puntra si sklabitut di bèrdat a disparsé. Si di bèrdat e derecho humanonan di diesnuebe kuarenta i ocho ku nos ta kumpliendo ku nan tur. Anto esaki ta e oportunidat ku nos kier a trese awe pa pa selebrá e echo ku nos a inskribí nos dokumentonan, pero tambe pa nos yega na otro i pruba na bin di un debate. Un biaha mas, mi kier a gradisí boso tur ku a tuma e tempu pa bini aki. Mi kier a rekonosé Parlamentario Xiomara Maduro, bou kende nos a kumsa dos aña pasá ku e proseso. Tempu ke ta minister pa por a manda e dokumentonan aki Paris i tambe na tur e otro invitadonan welkom na nos kas i ban spera ku nos tin un atardi fruktifero. Reyan mi ta pas'é pa bo trobe. Danki. Danki Raymond i mi kier a sigui di biaha pa invitá tambe dilanti Directora di Biblioteca Nacional Aruba, cu tambe ta un guardian di algun di e documentonan cu a wordo inscribi den e Registro di Memoria di Mundo. Mi ta pidi boso un aplauso pa señora Astrid Britten tambe. Un bon tardi na Parlamentario Xiomara Maduro, mi colega director di Archivo Nacional Raymond Hernandez, tambe na UNESCO, tur invitado, dama y cabayeronan. Awe cu ta dia dies di december nos ta hunto pa nos celebra Aspektonan hopi fundamental ku nos tin komun komo ser humano, derecho, baló i dignidat. No ta importá lugá di nasementu, idioma, koló, kreensia òf kondishon soshal, tur hende ta nase ku un lus di dignidat. E Dia di Derecho Humano ta rekordá nos ku e dokumento publiká Riba dia dies di desèmber diesnuebe kuarenta i ocho, e Deklarashon Universal di Derecho Humano a kambia kurso di historia. Ya. 77 aña pasá. Pero tòg nos a sigui konfrontá retonan, diskriminashon, pobresa, violensia, intoleransia, informashon falsu, divishon soshal. Esakinan ta regla lamentablemente nos realidat, pero nos no por kambia nos balónan. Awe nos tin ku sigui wak loke ku ta importante i evaluá kiko nos por hasi pa protehá e dignidat di otro. Kiko ta hasi pa drecha inhustisia? Kon pa trata hende ku ta pensa diferente? Derecho humano no ta papia solamente di lei, sino mas importante, di humanidat, dus di hende. No ta solamente palabra, pero tambe akshon. Si kada un di nos ta defendé dignidat di otro ser humano, nos ta defendé dignidat di nos mes tambe, teniendo kuenta ku otro. Asina awe nos ta reuní pa honra e pasado, pa selebrá e logro, pero mas importante, pa renová e kompromiso ku nos sa ku e derechonan humano ya wòrdu stablesí hopi aña pasá, 77 aña pasá. Dus, laga nos skucha otro i sigui krea un mundu ku ta mas hustu pa otro. Baló, dignidat i derecho humano no ta solamente un ideal, e ta e mester ta nos kompas kon nos ke wak e mundu aki. Masha masha danki. Danki Astrid. Mientras tanto mi kier a yama tambe palabra di bon bini y bon tardi na Parlamentario Xiomara Maduro y tambe na Carlos Bermudez. Cu e bunita palabranan di bon bini di nos directornan di Archivo Nacional y di Biblioteca Nacional, mi kier a invita dilanti e prome panel. Mi kier a yama dilanti nos tres panelistanan, señor Renwick Heronimo, Renwick ta curador y investigador na Biblioteca Nacional Aruba. Mi kier a yama tambe señor Johnny van Eerden, cu ta profesional den accesibilidad digital y inteligencia artificial den gerencia cultural na Archivo Nacional. Y tambe señor Eidrek Croes, cu ta historiador, investigador y hefe di archivo, hoofd di archiefbeheer, si mi no ta hera? Si, akinan na Archivo Nacional. Maneho di archivo. Boso por tuma asiento, mi ta bin sinta ku bosonan. Un aplauso pa nos panelistanan. Ku e panel aki nos ta bai hiba un diálogo tokante un karta ku segun ku nos por wak riba kolekshon dòt away ta e promé karta ku ta trata e tema di derechonan humano na Aruba. Ta trata aki di e asina yamá Karta Capriles di 1857. E karta aki ta un testimonio di un momento den nos historia kaminda algun hende a duna vos pa bisa ta basta na maltrato di hende i katibu, pero alaves e ta un dokumento ku nos mester wak krítikamente den su konteksto di e tempu ei. Mi ta bai lesa e karta pa bosonan un rato. Ok, e carta ta bisa, Señor gezaghebber de esta isla, acaba de suceder un hecho escandaloso, que, de acuerdo con la humanidad y la civilización, nos debe llamar la atención. Existen leyes decretadas por el gobierno superior y publicadas en este lugar el régimen que debemos conducirnos con nuestros esclavos. Pero antes de estas leyes existía siempre la ley humana para con nuestros semejantes. Hace pocos días pasada, a vista del pueblo, una muchacha de tierna edad, llorosa y aflijada, perteneciente a la propiedad del señor P. J. Frigerio, que, según ella, declaraba juntamente con su madre que la acompañaba, acompañaba y su presencia que también lo manifestaba, había sido cruelmente castigada y sufrido acciones contra las leyes humanas, y quejándose ambas a la vez del maltrato de sus amos. Antes de este suceso, otro esclavo perteneciente al mismo dueño quejábase también del maltrato que recibía. ¿Cómo es posible que se toleren faltas contra las leyes humanas y leyes decretadas y publicadas por el gobierno? Nosotros abajo firmamos, de acuerdo con las leyes humanas, suplicamos al señor Gezaghebber se sirva informarse de este interesante asunto y tomar medidas sobre este particular suceso. Aruba, marzo 20 de 1857, firma pa G. Schotborg, D. Gerste, Juan B. Capriles, R. Bujon, D. L. Henriquez, Simon Gomez, Frederik Gerste, J. van der Biest, F. R. J. Quant, P. J. C. Lampe, Jan Iden Quant y J. Schwengel. E transcripcion aki ta danki na Peter Scholing, nos colega di Biblioteca Nacional Aruba. E ora m'a haci introduccion di e panel caba y mi kier haci e prome pregunta na Renwick. Como curador di exposicionnan y tambe como un persona cu cu hopi wowo pa detaye, kico ta loke a fascina bo di e carta aki? Tardi publico presente. Bo ta scucha mi bon? Si? No, e carta ta fascinante. Dus prome momento caba cu nos a topa cu e carta, tin un, e ta un carta cu ta habri hopi interrogante. No, e pone asina, e ta, ta lanta hopi pregunta. Cartanan ki bo por yam'é manera un tipo di un encuentro. Dus bo ta topa un documento cu ta den un, un archivo historico, den caso ki ta ta na Rubiana, den coleccion di Hartog. Pero una bes bo lesa e carta, tin hopi pregunta cu ta bin dilanti. Pakico e carta ta skibi na spañó? Nos tin colonia hulandes. E carta ta menciona e nomber gezaghebber, pero voor de rest skibi completamente na spañó. Con por ta posibel cu un carta skibi na prome cu abolicion di esclavitud ya ta menciona derecho humano, ya ta menciona e trato adecua pa con bo ta trata bo esclabonan? No ta papia explicitamente di libertad dje esclabo, pero con bo ta trata nan. E elegancia dje carta skibí ta papia di un cierto nivel di educacion. Hopi bia nos tin e misconception cu na Aruba den periodo ei no ta tin un nivel di educacion asina halto. Un carta elegante, un carta skibí cu hopi nuances, un carta cu na mi parecer ta papia tambe di resistencia, pasobra bo ta skibiendo na spañó den un colonia hulandes y bo ta dirigiendo bo mes na bo gobernador. Ke mi tin hopi, hopi aspectonan cu ta bin dilanti. Ku eigenlijk nos, ja, ta kere nos tur ta asina contento di por a echt investiga e carta aki y tambe traha riba un un posibel exposicion cu ta loke ta e plan pa nos realisa e aña cu ta bin. Danki Renwick. Mi ta pasa pa Johnny. Johnny, den bo investigacion mi a comprende cu Tabata tin, ban bisa, rond di e karta tin un konteksto un tiki mas amplio ku simplemente loke nos por a lesa den e karta. Bo ta, bo por splika nos kiko bo kier men ku esaki i tambe dikon e konteksto aki ta asina importante? Sí, bon tardi tur hende, por skucha mi tambe? Sí. Ya, e karta ta riba su mes na bibliotek, pero hopi biaha nos ta traha den un archief, tin sumamente hopi documento kinan. Ke men e parti dificil ta cu un carta riba su mes, con bo tin cu bay interpreta esey. Tur e documentonan ki tras ta conta eigenlijk un storia di un, bo por bisa un strijd, un pleito entre e famianan Frigerio cu Capriles cu a cuminsa prome caba, pero el a sigui despues di e carta tambe. No ta por nada cu net na 1857, un luna prome, E lei eigenlijk a bin na vigor di kon nos ta trata ku personanan sklabisá. Nèt un luna despues un karta ta wòrdu skirbí masha bunita mes ku ta konta di un un insidente ku a tuma lugá. Anto eigenlijk e pregunta ku ami ta hasi mi mes ta e ta un karta pasobra el a haña kompashon pa e situashon òf pasobra e por a perhudiká un otro rival, bo por bisa un Frigerio ku e Capriles si nan tabata tin un pleito ku otro. Net n'e momento aki mi por skibi un karta pa perhudiká e Frigerio. P'esei ta un tiki e partinan unda bo ta bai hasi un investigashon, bo ta bai wak kiko otro informashon tin, un archief tin hopi mas informashon. Anto p'esei eigenlijk pa mi e karta, klaro manera Renwick ta bisa e ta un un hecho importante, pero e tambe tin su konteksto. Anto e historia ei ta hopi importante pa tene kuenta kuné pa ora bo haña un karta asina. I mi a komprondé tambe den kombersashonnan ku mi a hiba ku bo ku bo ta di opinion tambe ku, òf no di opinion, pero di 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 loke boso por a saka afó, e posishon di e e mucha muhé aki ku eigenlijk nan ta basando e krítika riba dje, eigenlijk tampoko no a mehorá. Eigenlijk e mucha muhé banduna e nòmber, Andrea Avelina, na e momento aki e tabata tin nuebe aña di edat. Su mama Maria Mercelina riba un djaluna mainta dia dieseis di mart a bai reklamá na bestuur, anto bai bai drenta den kantoor di gezaghebber. Gezaghebber no a tuma e keho na serio. E siguiente dia, dos dia despues, riba diesocho di mart, E mama a drenta ku un wuste vòlk su tras. Nan a drenta tur hunto pa bai reklamá, Mi ta eis, mi ta eksigí ku algu ta bai bòrda pasi. Anto yora despues di esei e karta a wòrdu skirbí. Ke men, ku otro palabra, e personanan aki a bin ku yen hende su tras pa bai eksigí un kontesta mas fuerte di e gezaghebber n'e momento aki. Danki, Johnny, pa esei. Eidrek, Laga mi puntra bo, e karta aki ta eigenlijk habri porta pa un diálogo mas amplio, ku espasio eigenlijk pa diferente interpretashon. Komo historiadó i archivario, e kiko pa bo ta e punto di partida mas interesante ora nos papia riba e karta aki? Bon, pa mi e mi ta e hopi interesante kon Renwick ta kontekstualisá i tambe kon Johnny ta kontekstualisá e karta. Reino ku ta plasi den ideanan grandi ku ta pasa den region, ideanan katóliko ku Hartog a skribi riba dje, ideanan tiki mas moderno pa bisa pa e tempu ei. I Johnny a bai wak den e archivonan kiko storia ta pasa rònt di dje. Segun el bai dos aña promé ku e karta i dos aña despues pa wak buska spesífikamente unda nan a pleita ku otro i pakiko i kon e nan a hasi pleita ku otro. Loke pa mi ta wak komo ku e karta. E karta ta bunita, pero mi ta e hopi apart ku nan no ta menshoná òf nan a eskohé pa no menshoná e nòmber di e mama ni e yu den e karta. Anto ta un trabou basta grandi pa haya sa ken e ta. Anto ak Adi Thijs, Adi Thijs, Adi Martes ta ei. Anto mi sa for di Hulanda e tambe a kibra kabes riba dje Melissa. Anto ta moeilijk pa plaatse. Anto e lastig di archivonan ta ku bo mester les'e. Literalmente, bo mester lesa entre e liñanan i bo mester lesa beyond, mas. Kiko no ta bisa, kiko ta bisa, pero ta bisa skondí. Anto si bo e paga tino riba palabra, i Johnny a menshon'é ora kaba, ku riba diesocho di mart tres tur di atardi, e mama ku e yu a stuif binnen den e kantor, e ta bisa un akto, anto nan skibi met achter haar, ke men e mama no ta djis un hende pasif. E katibu ku tin ègt esun di ménos di bisa, pero e el a den dos dia el a organisá ful un evento, el a gara e pleito, e leinan i e tabata asina wise ku el a drenta i eigenlijk ataká su shon bisa ku e tin miedu di dje tambe. Anto e akto ei, e beschrijving ku e komandeur Jaarman a skibi e tempu ei, ta bisa hopi di e agency di e señora. E no ta djis un hende pasivo, pero el a tuma aksi. Manera Join ta bisa, no a kaba bon kuné. Segun mi un par di dia despues ku e gezaghebber ta bai puntra Frigerio, e ta bisa e ta kla ku e señora ei e deug nit, e ta mand'é Kòrsou bai bende, pero si bo kier bo ta h'e gratis tambe. E ta bisa algu tambe di e e shon Frigerio. I ta bèrdat, ora nos sigui e storia di e mama ku e yu, e ta e el a kaba malu p'e. Anto e ora ta pone mi pensa ku e documento historico di shen sesenta aña bieu ki tambe por conta por ehempel pa polis si nan haya un proces verbal skibi dos siman pasa. Bo mester lesa kico tin aden pero kico no tin aden anto kico no ta bisa anto tene cuenta cu esun cu ta duna keho semper tin tur cos pa perde foral si bo den e posicion cu bo no tin nada di bisa anto nos no ta consciente di dje hopi biaha pasobra e ta moeilijk ta e archivonan hopi biaha ta skibi door di homber cu poder ku por skibi. I te asta, anto esei ta e spiegel pa pa nos mes sinta akinan. Te ainda no sa e me karta Capriles, pero si bo pensa e bon Capriles ta e voetnoot, anto e mes ta karta Maria Mercelina kasi. Anto duna e e mama ei ku a sali na defensa pa su yu kontra tur tur poder, e shon, bestuur, kolonie, bestuur na Hulanda i e lei. Pa tòg durf di sali i bisa algu. Anto mi ta kere ta un bon momento tambe pa koppel na e. dia di awe pa nos keda konsiente di nos momento tambe. Sigur i tambe den den un mundo di hòmber e e echo ku un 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 ser femenino ku ta marginalisá e tempu ei a tabata tin e kurashi no solamente mi no ta kere solamente di e mama di di hende muhé pero e kurashi di un mama pa para pa pa su yu ta algo algo tòg mi ta kere e e tin su balor pa bo wak esei tambe den den e konteksto di e tempu ei. Eidrek, mi ta sigui ku bo. Renwick a hasi un pregunta interesante awor ei tokante e karta. I boso tur por duna komentario derover. E e karta ta na spañó. Kiko ta den boso ekspertisio históriko e motibo ku e karta por ta na spañó? Bon, si ta ami ta hopi mayoria di nos dokumentonan ta na hulandes. Hopinan no ta skibi bunita. E karta skibi hopi bunita, anto esei ta algu ku Johnny a ripará riba dje. No tin un aantekening ku el a wòrdu mandá si òf no. Kiko a pasa presis kuné? E ta val òp den tur e dokumentonan ku tin na Aruba tambe. Tin masha tiki dokumento skibi asina bunita, den un sino un letterkunde bunita asina. I tambe e kartanan ku nos tin den nos archief kinan ku ta den kuarenta meter di archief. Nan ta spañó pasobra ta un korespondensia ku un ku Venezuela òf ku un hende ku ta papia spañó. Anto kinan ta un karta dirigí na gezaghebber. Gezaghebber. Usando e usando e palabra gezaghebber. Ta asina interesante, no? Bo ta kere ku tambe por ta einan tin un tipo di spottend ku ta ke ta hasi, no? Den e momento ei, pasobra mi ta kere bèrdat nan ta konfrontando e established establishment, no? Di gobièrnu hulandes, e representante di gobièrnu hulandes na Aruba ku un problema di esklabisashon, ku un problema di maltrato, pa pone preshon riba nan pa tuma akshon pa defendé e derecho di e persona aki, e balor di e persona aki. Anto mi ta kere e echo ku ta skibí na spañó mane mane ku Eidrick ta bisa tambe na un elegansia, pasobra e ta skibí ègt un sierto elegansia ku ta papia di edukashon, e ta papia di ègt konosimento ku ta hopi interesante pa bo kontekstualis'é paso den hopi dje pasantenan bo ta lesa bèrdat ku na Aruba ta tin un sírkulo di diskushon, ta tin hopi refugiadonan ku a bin fe di Venezuela paso ta ta den periodo revolushonario na Venezuela ku na Aruba den un momento ku hopi migrashon paso ta promé olanan di migrashon den komienso di siglo diesnuebe ku tòg ta ta un pueblo relativamente kosmopolit ku bo ta ta haña tipo di diskushon asina ke ku un karta asina por a wòrdu skibí na Aruba. Pa mi e ta sorprendente, pero na mes momento e ta e ta corresponde y e ta e ta verifica diferente aspectonan cu a wordo skibi door di e pasantenan den pasado. Ja, Johnny? Sí, e ta eigenlijk mi ta wak Kimberly un rato pasobra nos tur dos ta traha vooral cu e reconocimento di escrito di man, e AI tecnologia, anto Hopi biaha nos ta haña e problema ku ora bo bai hasi e handwritten text recognition bo ta bai hasiel ku hopi biaha un model hulandes. Anto direpente bo ta topa un karta den ingles, spañó. Esun mas difísil ta franses pasobra franses tambe tin hopi den den e archivo eigenlijk. Anto mayoria biaha den vooral e korespondensia manera Edric ta bisa e brievenboekennan. I eigenlijk esei ta E ta kom voor basta ku ta den spañó, pero kinan eigenlijk e markashon riba dje ku no tin ta un tiki sospechoso den e sentido ku dikon esaki no tin esei komo el a wòrdu opgenomen den un archief òf por ta pa via di esei el a end up por ehemplo den un otro manera seka bibliotek, seka hartog den e kaso aki. So. Ja, interesante. Awor E un otro aspecto den e carta, manera nos nos sa, dus awe nos ta celebrando Dia di Derechonan Humano, cu a sali di un declaracion universal na diesnuebe cuarenta i ocho, pero nos ta wak cu ya caba e carta aki di diesocho sinkuenta i shete ta menciona derechonan humano y e ta bis'e, Pero antes de estas leyes existia siempre la ley humana para con nuestro semehantes. Kon boso ta interpretá esaki? Ta por ta ta un tiki universeel tambe. Ta kere ku Edric nos tabata tin e kombersashon e un biaha kaba ku e ta bo tin universele waarden di kon bo ta trata otro. Aunke ku tabata tin sklabitut, no tur hende tabata wòrdu konsiderá komo ser humano. Anteora esei ta krese eigenlijk e pregunta kiko ta un ser humano. Ke men e tempu ei kaba tabata tin e diskushon ei. Juan Bautista. Tabata un persona sklavisá. El a nace den sclavitud, el a haya libertad, e cu dies aña el a bira doño di catibo, su mama tambe mesun cos, y akinan den momento aki, diesocho sinkuenta i shete, tin bintishete aña, pero net el a bay cuminsa sali cu un mucha muhe di diesshete aña, cu tambe ta un persona sclavisa. Ke manera e pregunta ta, e tempo ey ta tin ley humano, pero pa ken si y ken no ta diferente. Bon, ami lo bisa ku eigenlijk e periodo bo ta tin e fiebre di revolushonnan, no? Bo ta tin revolushon na Merka, bo ta tin revolushon na Haiti, bo ta tin revolushon franses i bo ta memei kasi, bo ta net despues di revolushon na Venezuela. Dus e e pensamentonan aki tabata feverish, no? Den tur momento, probablemente den tur diskushon, den ful region ku asina hopi movimento di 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 trafiko di hende, di di poblashon, E tabata un cambio na nivel global. Caminda bo ta ta papia di derecho di ser humano, bo ta papia di independencia, bo ta papia di libertad, bo ta papia di dignidad y mi ta kere e carta ta onderstreep esey y ke e discusionnan ki tawata presente na Aruba na diesocho sinkuenta i seis. Anto esey ta loke eigenlijk ta e hopi bunita na e carta. Y anto pa wak e carta trobe pa mi bek na e mama, e slavin, e tot slaaf gemaakte. E tambe tabata konsiente di e e ideanan ki e ta un idea ku ta plama rònt di Aruba. Mi ta tòg interesante pa wak historia di Aruba na e momento ei, kompará ku Kòrsou, Aruba tabata vrij yòn, diesocho, bintikuater na e sifra di kantidat di hendenan a lanta. Anto den kombersashon tambe nos a yega na e idea ku na Kòrsou e tabata mas strukturá, mas gruponan separá di otro i na Aruba e tabata mas Liber bruha. Anto Johnny a menciona nos a busca pa sa di Capriles, Juan Bautista Capriles, nomber hudiu pero Juan Bautista ta catolico. Anto nos a sa of nos a figure out cu na Corsou el a bira liber bao e nomber Arti. Artidore. Artidore, for di un mama cu tamba a bira liber, anto djey nan a haya nan a casa, nan a bira lobo anto nan a bin na Aruba, anto Aruba segun mi a comprende tabata mas un. Tabatin oportunidat. I Juan Bautista bira doño di mina di oro, segun mi, dilanti waf. Inda den dokumento bieu di añanan sinkuenta bo ta top'el waf di Juan Bautista. Anto einan bo ta haya e por ta e frikshon na Aruba entre e grupo gevestigd, de Frigerio a kasa ku Cruz, e protestantnan, e bestuurlijke elite. Anto bo tin Juan Bautista, bo tin Simon Gomez, un venezolano. E ambtenaar net un tiki mas abou Schwengel ku tabata e opzichter di plantage na Savaneta, Commandeursbaai, pero tambe districtmeter. Bo ta wak tambe tin un frictie tiki mas grandi y tambe e rol catolico ta mi ta interesante. So ora nos ta wak nos a wak ku e catoliconan no firma pero a haya algo den e journal. Tin eigenlijk skibí ku e sey ta eigenlijk por ta importante pa menshoná tambe dor di e karta bo ta bo ta lees for esunnan ku a para tras di dje pero den journal eigenlijk bo ta haña referensia di e misa katóliko na Aruba ku tabata kier a firma pero no tin e permiso pa hasi esei. Ke men nan ta uni nan mes na e karta pero nan no ta esun riba e karta ku a firma. No, mi lo bisa e aspecto ey. Un aspecto cu tambe ta ta hopi interesante, manera manera ta bisa e nomber Juan Bautista Capriles, no? Si bo ta bay den nomber Capriles ta un dje famianan mas prominente sefardita di Antillas. Te ainda. Pero den e periodo ey sigur tabata un dje famianan hopi grandi, anto bo ta ta eigenlijk pa Aruba un pagina perdi. Nos no ta conoce e storia sefardita na Aruba, nos sa di e nombernan Maduro, nos sa di nombernan Henriquez, Nos sa di nòmbernan Curiel, nos sa di nòmbernan De Castro, nos sa di nòmbernan Capriles. Capriles a deluí den diferente otro famia, pero e historia, tradishon, herensia di loke ta e kultura sefardita, anto eigenlijk mi a wak señora Blanca de Lima tambe kabi yega ku ta un persona ku ta hopi hasiendo hopi investigashon riba e aspekto aki, pero ta un pagina den nos historia ku basikamente a pèrdí pasobra e famianan ke a kasa den famianan katóliko i protestante. Pero bo ta haya e Juan Bautista Capriles ku ta skibi e karta aki atrobe elegante, ta bin fin un sierto tradishon, tin un sierto nivel di edukashon, tin un sierto pensamentunan di balor humano paso mane Johnny i Edric ta indiká e mes ta bin di un famia kriolisá ku por ta desendensia ku tabata esklabisá, e ta konsiente di balor humano. E ta bib'é den carne propia, maske nan ta liber, maske su tata ta bin di un dje famianan mas prominente di Antias, pero nan ta, maske nan ta doño dje mina di oro di Westpunt i nan ta handelaarnan importante, nan ta konsiente ku e derechonan ta derechonan ku na Aruba por ta mester wòrdu defendé i nan ta para p'e. Pero mi ta kere e kapítulo ei ta otro di kos mas ku e karta ki ta habri, manera nan ta bisa, Capriles un nòmber sefardita, Oude Testament, pero bo tin Juan Bautista ku ta Nieuwe Testament. Tin asina hopi mas pregunta ku ami mes tin, pero mirando e tempo mi kier a duna eigenlijk oportunidat na dos pregunta for di sala, si tin esaki pa e panelistanan. Mi ta Si bo no ta mind para aki banda pa e televidentenan tambe. Mi ta tin un pregunta relashoná ku nos a skucha un tiki di e banda di ser femenino, e ròl ku nan tabata hunga òf ta tabata hunga. Bo kiko si nos drai e ròl, anto kiko ta e ròl e ora di esunnan ku tabata goberná si bo ta wak ku nan no tabata muchu interesá den proteha e derecho aki? Kiko esaki ta bisa di nan i e ròl ku nan tabata hunga den sosiedat? Bon, ami ta papia di nomber di archivo, anto nan yama history ta his. Hopi bia ta skibi di homber, over di homber, anto e homber poderoso ke men e e hende muhe kasi no ta wòrdu menshoná òf e mester hasi algu malo ke men hopi bia un forma negativo. I si bo ta un katibo hende muhe bo ta manera mas abou, i si bo ta un katibo hende muhe mucha bo ta mas abou ainda. Anto esei ta hasi hopi moeilijk pasobra bo no por lesa letterlijk kiko ta skibi, ni between the lines, pero beyond the lines. Anto tin biaha net e palabranan chikitu, e señora achter haar aan, anto e ta bisa algo, e ta daba un tip, of ku el a bin prome, el a bini buncha luna, anto e gezaghebber ta skibi, ma, ma, ma desmese, ma kore kuné. E ta bisa algo tambe di e sosiedat i e momento ei kon nan ta wak. Anto hopi moeilijk pa haya kosnan den archief pa over tokante di hende muhé esklabisá. Mucha, muchanan of hendenan ku ta gebrekkig, gehandicapt, i homoseksualidat i e genero ei bo no ta tope of bo mester buska hopi hopi bon, anto e ta moeilijk paso bo ta kere paso e ta skibi e ta bèrdat, pero nos no ta realisá ku lenguahe ta un tools ku bo ta usa pa bo yega na e realidat, pero nunka bo no ta yega e ful. Anto si bo tuma e hopi letterlijk bo tin hopi chèns di hasi fout of interpreta of falta di interpreta. Anto mi ta wak tin yen di profesornan ki dena ku sigur por refleha riba esei tambe. Profesor De Lima, Adi, Wim Rutgers. Ya. Adi ta puntra. Si, Adi tin pregunta? Dos kos. Bo a bisa ku ta difísil pa haya informashon di hende muhé. Pero ta mas difísil pa haya informashon di hende hòmber kativo. E muhénan ta ta konta, e tata no ta ta konta. Den dokumentonan bo ta haya e tata. Dus bo ta haya e mama i e yu. Den dokumento di Misi Playa tin ora bo ta haya e tata. Pero for de rest, dus esei ta un aspekto. I un kos tambe ku mi no a tende, ke hubo e relashon di esunnan ka firma ku Frigerio. Ei por ta tin un pleito, ta dikon net kontra dje nan lanta. Tin mas hende ka dal katibu, tin mas hende ka suta katibu. Dus. Eigenlijk e tatanan sigur nunka no ta wòrdu menshoná ki nan e mama ku su tur su yunan a bai Kòrsou ménos uno. Un mucha a keda atras, diestres aña e tabata tin, ke men nèt pa lei e por a wòrdu bendí sin e mama. Pero e mama a bai Kòrsou, anto einan El a haña mas yu ainda. Ke mene pregunta ta si e tata tambe bai einan. Esei bo no sa. Tokante e pleito di e otronan si tin ken tur a firma, mayoria di nan ta den e parti bisiña. Ke men bo ta wak kinan na Montplaisir, pan di djele bo tin Lampe, bo ta bai pa direkshon Savaneta te einan Schwengel. Ke men tur esunnan ku a firma lo ta su mas serkanan di bisiñanan, hendenan den e parti di goud om di oro, kobamentu di oro na Aruba, pero hopi di nan ta falta eigenlijk pa firma. Ke men e ta onduidelijk dikon eigenlijk no tur hende ta firma. I nos sa tambe ku otro kasonan a pasa e aña siguiente ku Thomas, nos sa ku e mucha di Juan Cristobal dor di Gabriel Ruiz. Anto Gabriel Ruiz net tin un. Tabata e navegante di un di e barconan di eigenlijk e lading di Capriles cu ora ta exporta koper ta Gabriel Ruiz ta bay trecele. Anteorey Juan Bautista no a bay skibi un carta na e momento ey. Ke men pregunta ta dicon awo si net pasobra e por a perhudica e Frigerio. Esey ta e idee. Mi ke gewoon sigui un tiki riba e derecho di e hende muhe, ku si nos wak bek historikamente ta tin masha poko derecho. Dus nan ta pa kuminsá e ta esklabisá, dus einan kaba e ta kompletamente limitá kiko derecho nan tin, fuera dje esei e ta un hende muhé. Ke men a tarda ègt un siglo promé ku e hende muhé liber mes a haya hopi mas derecho riba Aruba i den e periodo ei por ta mayoria di e tekstonan ki ta skibí pa hòmber, ta e hòmber tabata e apoderado di e propiedatnan. Pero tòg tantu na Kòrsou i na Aruba den aktonan notarieel na sierto momento basta trempan di personanan ku a wòrdu gemanumiteerd, Bo ta toa ku nan ta tin propiedatnan. Kon nan ta yega na e propiedatnan? Kon nan ta kuminsá komersiá? Kon nan ta kuminsá handel nan mes? Kon nan ta kuminsá prosperá den e komunidatnan di Antias? A bai bèk tòg basta leu den nos pasado. Pero den e sistema di esklabitut ta ta kompletamente limitá. Bon, pa por ta pa kontestá Adi su e relashon entre Capriles ku Frigerio. Interesante ta ku e yu di Capriles djai ta kasa ku e yu di Frigerio. Anto nos a apart di kon e ta kasa ku Nesi, pasobra den e vredegerecht un aña promé, nan ta skibi e gezaghebber, si, gezaghebber presidente di vredegerecht di Aruba ta skibi tin un notishon kòrtiku asina, ku e pleite entre famia F i famia C ta asina grandi ku ta bai zòrg pa un scheuring in de maatschappij. Anto bo ta wak ku despues di tur e kaso nan ta kasa ku yu di Capriles, yu di Frigerio ta kasa ku otro, anto ora nos bai wak nan edat bo ta wak ku Nan ta warda Frigerio muri i Regina Jacomina Cruz e kasá muri, anto pa djei nan ta kasa na edat haltu. Tin rela gemeenschap chikitu i den otronan tambe bo ta wak nan tin un kasamentu nèt rònt di Frigerio òf e bestuurlijke elite, pero nan ta kasa den kuantan tambe i tòg nan ta serka di bestuur, pero e tempu tambe tabatin un polarisashon pa mi yama asina den e isla chikitu di Aruba entre e dos gruponan. Nos por papia Henter a tardi mes tocante e carta aki. Mi ta kere e ta e ta mustra nos cu historia no tur ora ta simpel, pero hasta den e complexidad di historia nos ta nos ta topa bek cu cu humanidad. Mi kier a gradici Renwick, Johnny, ah tin un pregunta mas, mi ta ta tin dos so pero un ultimo pasobra mi tempo ta cortico. Meneer Bermudez. Bon tardi, mi ta mantene cortico. Un tópiko, un karta masha interesante mes i mi ta haya interesante tambe kon e panelistanan ta a lesa e karta, kon nan ta interpretá e karta. Di momento ku mi a kumsa skucha mi a tende ku a purba di haya a bai dos aña atras despues di diesocho sinkuenta i shete, dos aña dilanti pa wak pa kuminsá pa wak kiko tabata e bron di e pelea entre e dos famianan aki. Mi ta hopi interesá pa sa si boso a purba a yega asina leu ku boso ta bisa Casi sa ki ta e motibo. Anto dos aña despues tambe lo mi ke sa con a sigui cu e mama cu e yiu, pasobra mi a tende cu e no a caba mucho bon, pero si por a splica con esey a sigui. Danki. Bo, pa e mama cu e yiu, no, pa e mama cu yiu, e Frigerio a rabia asina hopi cu el a skibi of cu el a bisa e commandeur cu e señora cu su yiunan no ta deugd niet, no ta sirbi, si bo kier bo ta haya nan gratis. Anto pero mi ta manda nan Kòrsou bai bende. Anto na ougùstus, un di ougùstus, par di luna despues, nan a bai Kòrsou, el a hiba nan Kòrsou ku e boto di Cornelis Luidens i el a nan a wòrdu bendí einan. Anto einan ful e famia a bai ku entre diesocho sinkuenta i shete ku nan a wòrdu bendí, ku nan a bira liber, nan a wòrdu rebendí na Kòrsou un par di na Kòrsou un par di bia. Anto p'esei tin ku haya fam Monte, otro haya fam Michiels. Pero nan ta den un contexto mas grandi door cu nan ta nan ta tin e plantage na Mont Plaisir di Frigerio Bazin prome. Nan ta direct famia di e famianan Bilo y cu a biba hopi cerca di e Fingalnan pasobra e Fingal y Bilonan na Mont Plaisir esai ta e gruponan mas grandi y nos por plaatse te den e grupo un famia hopi mas grandi cu a wordo parti plama for di otro. Anto e stammoeder Maria Magdalena su Yunan, desendientenan, tin sinku òf seis diferente fam partí entre Aruba ku Kòrsou. E Maria Magdalena mes a e fam Everon, nos tin famia Everon ainda, pero tin fam Lente, Monte, Michiels, i asina kasi tur famia di Aruba tin relashon ku otro, anke e fam por ta diferente. I tin biaha. Famnan ku por ta awor ta pleitando ku otro, pero nan ta famia direktamente ku otro. Anto bo ta haya sa esaki ora bo wak si nan despues di sklabitut si nan a kasa ku otro òf no. Anto bo ta wak si nan a kasa ku otro hopi chèns ku nan no ta otro famia, pero si nan no a kasa bo sa nan ta primo hopi bia òf ruman. I e promé parti di e pregunta, e motibo di e pleito? Sí, bon, esei nos a purba buska, nos a bai dos aña promé i dos aña despues. E tabata un pleito basta grandi. Sierto momento, manera Johnny a bisa, e Frigerio ta di un barco, e barco ta stuur door di Ruiz. E barco a kibra na Savaneta, el pega riba rif, anto e hendenan a horta e koper. Anto e koper ei nan a pasa rond pa bende. Tur hende sa ke e koper ta horta, anto Frigerio ta keho David, Juan Bautista Capriles sabiendo ku e koper ta horta, el a kumpr'é tog. Of den e vredegerecht ku nan ta insultá otro, no kier pa gezaghebber duna un opinion riba dje. Anto e gezaghebber ta un scheuring den e famia. Pero esaki tambe ta un. Sí, e ta eigenlijk mas ainda e pregunta ta ki momento Frigerio a yega Aruba, pakiko eigenlijk? Anto kon el a verleid e Regina Jacomina Cruz pa nan bai kasa ku otro? Por ta einan kaba bo tin un un frikshon ku ta eigenlijk mas trempan kaba, manera Idrick ta papia di e famia protestant mas mas parti playa i Juist e elite nobo, e Capriles ku ta bira eigenlijk einan nan tin un frikshon ku otro kaba. Wak un tiki manera gevestigde orde di famianan kolonial, yu di komandeursnan i bo tin e pueblo kriol, krioyo di e momento ei ku ta migrantenan ka yega na playa manera ku ta firmando e karta eigenlijk. Solonier, Schwengel, Capriles, Gomez, tur esakinan ta migrantenan resiente. Den e poblacion di di playa den e periodo ei. Dus por ta e ta eigenlijk gevestigde orde cu ta bay den conflicto y por ta ya e instancia ki tabata koper, pero mi ta kere tur decada ta tin otro conflicto y despues den next generation nan ta bolbe casa cu otro paso Aruba keda un pueblo armonioso. Ya, awor si mi ta bay pone un final na e discusion aki. Sigur sigur despues di e tur e oradornan tin oportunidad pa boso combersa cu e panelleden pa sigui bai mas diep den e historia aki. Prome ku nos dispidi di bosonan si, mi kier a informa un biaha mas tokante e programa di Memoria di Mundo. Esaki no ta registra solamente dokumentonan di archivonan òf di institushonnan gubernamental. E registro di Memoria di Mundo ta registra tambe dokumentonan di individualnan i di organisashonnan no gubernamental. Ke men Si acaso tin hende cu conoce algun persona cu tin documentonan cu ta di balor grandi pa humanidad, sea mundial of regional, por tuma contacto cu nos na info at unesco punt aw, anto nos lo percura pa e informacion aki yega na e Comite Nacional cu ta encarga cu e programa di Memoria di Mundo. Bisando esaki mi kier a duna Eidrick dos minuut Pa konta nos un primisia tokante Aruba su siguiente nominashon pa e programa di Memoria di Mundo. No, si ta asina ku despues ku nos a entregá e dokumentonan ku a fasi un sugerensia pa inskribí nan, nos a bai wak kiko mas nos por tin di Aruba ku ta konta storia no di importante di Aruba pero tambe di regional pero tambe mundial. Anto den esei danki na e Parti di archifnan ku nos haya di Boy Ecury ku a bin for di Ted Schouten ku a fayesé aña pasá, pero nan famia tresé Aruba bèk. Anto nos a disidí purba, awor nos a hasi un den e siklo ku ta bai binki pa wak si nos por nominá e dokumentonan di Boy Ecury tambe i famia Ecury. I e no ta bai over di Boy Ecury so, pero tambe e famia ku atrobe tin un link ku sklabitut, su bisawela Francisca Candida riba un djaluna mainta a wòrdu bendí. Riba un openbare veiling na Aruba. Menos ku shen aña despues su yu ta perde su bida na Hulanda bringando pa un libertat einan. Pero tambe e stap di e katibo, e señora Francisca Candida bira liber, haya libertat, tuma e negoshi over di su shon, haya e tereno unda e kas ta, pa unda ku Dundun Equiri su yu. Su nieto ta bira e homber mas poderoso den mundo den e momento ey, haciendo negoshi cu New York, Paris, Hulanda y fula region. Y e documentonan aki, nan ta tres meter di documento. Nos ta stel e voor por medio na un grupo di experto di UNESCO, anto nan ta e hopi interesante pasobra no ta conta storia solamente di sclavitud cu Caribe hopi bia ta pensa riba esey, pero ta over di comercio grandi, e cambio, resiliencia, pero tambe e rol di. e kolonisador òf e individuo biba den kolonia den un ròl di Hulanda. Por ehèmpel na Hulanda òf na Europa tin un wèpsait We Remember Europe unda nan a benoem na Kies Boy Curie komo un di e bintitres di e héroenan pa rekordá. I dor ku e archief ta kinan na Aruba nos mester hasi habri i dor di pone online pero dor di publiká tambe tokante dje i duna un rekonosementu nos ta spera ku e por inspirá tambe i atrobe e ta un link direkto atrobe na derechonan humano i pa pensa riba dje i mi tin bon speransa i e promé feedback ku mi a haya tambe di ekspertonan ku ta mustra hopi positivo pasobra atrobe nos a purba gara e ròl di e hende muhé atrobe riba kual Dundun a build up su negoshi ta di su wela i su mama Maria Leon Mamachi. Nos ta spera pa aki dos aña nos tin bon noticia pa esaki. Sigur sigur, esei mes mi kier a sera kuné. Eidrick, Johnny i Renwick masha masha danki. Pa nos sigui ku e siguiente parti di atardi e ora. Awo a yega e parti kaminda nos ta bai skucha charlanan inspirativo di oradornan ku sea den nan trabou òf den nan bida sosial ta topa ku temanan di hustisia, libertat, identidat, kultura, naturalesa i dignidat humano. Kada charla ta un bentana diferente pa nos mira nos pasado, nos presente i nos futuro. Nos promé oradó no ta un persona deskonosí. Durante hopi aña, señora Jeanette Richardson Bars a traha den front di e lucha kontra eksploitashon di hende, trafikashon di hende i violashon di derechonan humano. Su trabou ta mustra nos ku apesar ku riba papel sklabitut no ta permití, formanan moderno di deshumanisashon por persistí. Mi kier a yama ku fuerte aplauso señora Jeanette Richardson Bars. Y Melvin e PowerPoint. Masha danki. Mi ta bai prepara mi mes. Bosnan sa, mi a yega e edat ku no por sin bril mas. Seki mi ta bai pone. I mi ta di e edat asina bieu ku mi ta hasiel via papel ainda i no di computer. Bai wak un rato si e ta bai kuminsá ku e PowerPoint. Semper tin challenges ku téknika, no? Natuurlijk mi por sin e PowerPoint, pero ta mas leuk si bo tin un par di plaatjes, toch? Si, bosonan ta wak? Ami mes, si. Bon tardi, bon tardi. Na prome luga masha danki pa e invitacion pa mi por papia kinan un rato over di sclavitud moderno den forma di traficacion di hende. Y mi ta conoce hopi hende kinan caba, dus esey ta leuk. Mi a haci un PowerPoint presentation masha simpel mes, un par di plaatjes cu un titulo, pasobra e hende cu ta conoce mi, si bo ta duna mi tres ora, mi ta papia tres ora tambe, e nan a duna mi dies minuut. Dus esei ta un challenge pa mi, p'esei mi a haci el masha cortico mes. At least mi ta purbando. Bon tardi tur hende presente. Awe, riba e Dia Internacional di Derechonan Humano, mi kier a para keto na un topico cu por yena nos cu dolor, pero cu no por worde ignora. Mi ta papia di sclavitud y traficacion di hende. Nos ta kere cu sclavitud no ta existi mas. Pero esei no ta bèrdat. Awendia miyones di hende ta biba den un situashon di eksploitashon, un forma di sklabitut moderno. I hopi biaha nan ta invisibel. Nos ta wak nan òf papia ku nan, pero no ta realisá ku e persona ta biba den un situashon di kontrol, abuso, miedu i bou sirkunstansianan inakseptabel. Promé, mi stèm ta un tiki asina, pasobra mi tin un verkoud, dus mi ta spera ku bosnan por tende mi, sí? Si mi ta papia asina? Oké, tremendo. Víktimanan di trafikashon no tin libertat pa biba nan bida manera nan kier. I e ta sosodé hopi serka di nos, den nos kayanan i den nos komunidat. P'esei tur di nos mester habri nos wowo pa siñalnan di eksploitashon. Nos no por pretendé di wak nada i nos no por keda ketu. Awor mi mester move un rato pa bai pa e siguiente. Yes! Sklabitut, e sombra di pasado. Sklabitut tabata un sistema ku a kita humanidat i dignidat di hende. El a kita nòmber, historia i identidat for di hende. Pa generashonnan, hende hòmber, hende muhé i muchanan a wòrdu hòrtá for di nan pais, transportá i bende manera nan tabata opheto òf pertenensianan. Nan a wòrdu redusí na persona sin derecho, sin vos i sin futuro. Sklabitut no tabata un aksidente òf un mal komprendimentu. E tabata un sistema bon pensá, unda ganashi komersial tabata mas importante ku bida i bienestar di hende. Sklabitut ainda ta biba den e memoria di desentenan, den e dolor silensioso di komunidatnan i den strukturanan diskriminatorio ku ta krea desigualdat. Abolishon di sklabitut na Kòrsou i e islanan a sosodé riba dia un di yüli 1863 ku e Lei di Emansipashon. Pero e historia di sklabitut nunka por wòrdu lubidá. Rekonosimentu di pasado ta nesesario, no pa kulpa, pero pa tuma responsabilidat. Pasobra solamente ora nos ta rekonosé loke a pasa, nos por sigui traha pa un futuro husto unda no tin lugá pa sklabitut. Trafikashon di hende, e forma moderno di un maldat bieu. E kadena físiko di sklabitut a kambia pa amenasa, forsamentu i manipulashon sikológiko. E prinsipio a keda meskos, un hende ta kontrolá e libertat di otro persona i ta biba di nan sufrimentu. Trafikashon di hende ta un krimen ku ta krese den silensio. Ta saka probecho di hende vulnerabel i e ta mina e prinsipionan di dignidat humano i libertat. Trafikashon di hende ta un di e krimennan mas kruel na mundu. E víktimanan ta wòrdu eksploitá pa ganashi dor di kriminalnan ku no ta wak nan komo persona pero komo merkansia. Nan ta wòrdu gañá ku promesanan falsu pa un mihor bida, un mihor salario, un futuro pa kuida nan famia òf oportunidat pa traha plaka lihé. Un muher konvensí di bin traha den hórika, pero kende a wòrdu forsá pa traha komo trahador seksual. Un hòmber atrahé dor di plaka fásil den konstrukshon, pero kende mester a traha bou di sirkumstansianan horibel. Un mucha muhé lanta den libertat, pero kende su outodeterminashon a wòrdu kitá pa kasa ku un hòmber ku e no konosé. Dignidat humano, e base di derechonan humano. Dignidat humano ta e base di tur derechonan humano. E ta e idea ku tur hende, sin wak su origen, sekso, religion, orientashon òf status soshal, tin un balor ku no por wòrdu kitá for di dje. Sklabitut i trafikashon di hende ta nenga e dignidat di un ser humano dor di trata nan manera un opheto i un manera pa traha plaka. E víktimanan ta eksperensiá trauma pisá dor di e abuso físiko òf seksual, forsamentu sikológiko. i violashon di nan dignidat. E kontrol i manipulashon ta krea un sentimentu di pèrdementu di poder, miedu i isolashon. Víktima, Víktimanan por tin problema ku konfiansa, relashon i interkambio soshal i hopi biaha nan tin bèrgwensa, ta sinti nan mes kulpabel i pèrdè nan identidat. Derecho di libertat, e esensia di ser humano. Riba dia dies di desèmber nos ta rekordá ku, despues ku Segunda Guera Mundial ku su genosidio, su asesinato masivo, su rasismo i su deshumanisashon total, e mundo a bira bin huntu i a firma e Deklarashon Universal di Derechonan Humano na dies di desèmber diesnuebe 48. E deklarashon a wòrdu trahá komo un promesa na mundu henter ku nunka mas un hende por wòrdu tratá manera propriedat òf ménos ku humano. Artíkulo uno di e Deklarashon Universal di Derechonan Humano ta bisa ku tur hende ta nase den libertat i ku igualdat den dignidat i derechonan. Artíkulo kuater ta bisa ku niun hende por wòrdu tení den sklabitut òf servisionan forsá. Libertat no ta un luho, pero un derecho di tur hende. Libertat ke men pa hasi bo mesun desishonnan, pa traha sin wòrdu eksplotá, pa stima kualkier persona bo kier i pa determiná kon bo ke biba bo bida. Pero kon nos por papia di derecho di libertat mientras ku trafikashon di hende ta kibrando bida di asina hopi hende? Kon nos por defendé dignidat si hende ainda ta wòrdu kumprá i bendí? Nos responsabilidat, mira, skucha i aktua. Libertat i dignidat mester wòrdu defendé tur ora. Nan no ta disparsé dor di leinan so. Nan ta dispersé dor di un pueblo ku no ta pretendé di wak nada i ku no ta keda ketu. Nos no por kambia pasado, pero nos por kambia e mundu di awe. Nos por skucha e storianan, nos por rekonosé e señalnan, nos por deklará na outoridatnan i nos por siña nos hubentut over di sklabitut i trafikashon di hende. Tur biaha ku nos ta yuda un persona ku ta un víktima di trafikashon, Tur ora ku nos ta duna un vos na un persona ku a pèrdè su libertat, tur ora ku nos ta deklará abuso i desigualidat, e mundu ta yega un tiki mas serka di e idealnan di libertat i dignidat. Nos mester kere ku un persona por hasi un diferensia i ku ami, abo i nos tur Por ta e persona ei. Clausura di conmemoracion pa actuacion. Damas y caballeros, awe riba e dia cu mundo ta conmemora e Declaracion Universal di Derechonan Humano, nos mester pensa riba e hendenan cu ainda no tin nan libertad y dignidad. Laga nos ta nan voz. Nan aliado i nan defensor. Pasobra libertat ta un derecho, no un privilegio. Dignidat ta un base, no un luho. Laga nos tur traha un komunidat unda niun hende ta invisibel, unda niun kadena ta keda skondí i unda libertat no solamente ta wòrdu selebrá, pero protehá. Masha danki pa boso atenshon. Masha danki Jeanette pa e mensahe tambe ku mi ta kere ta kla i raspa pa nos mira, skucha i aktua kontra eksplotashon di hende. E siguiente orador ta bira. Ta vicepresidente di Federacion di Trahadornan Arubano, un organisacion cu sa hopi bon kico ta pa traha pa dignidad y proteccion di empleado y respet pa e ser humano. Den un isla cu su pasado di sclavitud ta influencia nos sistema di trabou te dia di awe, su bista sigur ta fundamental. Boso tur yuda mi yama un bon bini na señor Aldrich Pontilius. Bon tardi, bon tardi. Saludos un y tur. Skucha mi bon? Ok. Miskien mic ta ei. Pero un bon tardi na tur. Un bon tardi tambe na kon ta bisa tur hende presente, hendenan ku ta sigui nos via social medianan social i tambe na nos ministernan ku ta presente. Den nòmber di Federashon di Trahadornan di FTA, nos ta agradesí sinseramente pa invitashon i partisipashon den e proyekto Kombersashon pa Spierta Nos Konsenshi. Di amigu i partnernan, memoria, balor i dignidat, ta un honor pa nos haya e oportunidat pa partisipá. Dia Internashonal di Derecho Humano ta un dia kaminda nos ta reflekshoná riba e fundamentonan mas importante pa un bida digno pa trahadornan den nos sosiedat kompleto. E aña aki, unesco ta pone atenshon riba e tema rasismo, diskriminashon, balor i igualdat humano. Di parti FTA nos ta deseá di kontribuí ku nos punto di bista loke ta toka nos komo sindikato. Derechonan laboral, balornan humano, protekshon i hustisia sosial. Derecho laboral ta di tur hende, sin falta un giden. Den merkado formal i informal e ta esensial. E derecho pa un trabou desente no ta solamente un deseo skibí i no ta solamente un benefisio formal. E ta un derecho fundamental ku ta ser ku ta trata dignidat i respèt. Tur trahador su derecho mester wòrdu respetá i na promé lugá su balor di ser humano mester ta rekonosí. Pa logra e meta aki, partnernan mester kumpli ku nan ròl. Nos komo sindikato tin responsabilidat i un deber sagrado pa defendé, eduká i representá e trahador, pa asina logra ku kada trahador por tin un trabou desente i un kalidat digno p'e i su famia. E komparashon entre trabou di tempu di sklabitut i realidat laboral awendia, Si nos kompará trabou durante sklabitut ku trabou di awendia, nos por mira un diferensia hopi grandi mes. Den tempu di sklabitut, e katibu no tatin libertat, no tatin vos, no tatin dignidat ni derecho. Awendia nos tin leinan, normanan tripartit di ILO i meta pa logra desaroyo sostenibel numero ocho di Nashonnan Uní, ku ta promové trabou desente i entrada hustu. Awendia nos por opta pa un kaminda diferente, pero e realidat ta ku no tur organisashon ta kumpli ku e derecho di trahador i ta balorá e esfuersonan di trahador. Awe nos ta biba den un bida mas i sistema di pasado. Pero nos mester mester aklariá ku un hende no ta liber solamente pasobra e no tin kadena na su brasa i su pianan. Un hende ta liber ora e dignidat ta wòrdu respetá, ora e ta risibí un salario hustu, ku trabou ta ora su trabou ta wòrdu desempeñá, ora tin seguridat i ora tin vos, ora un hende ta wòrdu papiá na trabou i ta wòrdu skuchá. Esei ke men ku tin un diferensia real i kompleto. Den pasado e podernan ta den man di shon. Awe nos ta boga pa e poder ta di man di pueblo. Ku un base di lei i protekshon pa kada un. Pa loke nos ta mira ku e bataya pa respèt i hustisia ainda ta kontinuo. E no ta un trabou ku ta kaba i mi ta kere e no lo kaba tampoko nunka. Semper lo mester tin ahustashon. Mester sigui riba dje pa no pèrdè esaki fi bista. Esaki ta duna e sindikato su derecho di eksistensia i ta pone e sindikato den sentro di lucha moderno. Hustisia, protekshon i balor di trabou. Hustisia laboral ta mas ku lei skibi na e buki. Ora un mama ku bai kas despues di ocho ora di trabou sin ku tin e miedu di pèrdè trabou, esei pa nos ta un hustisia. Hustisia ta ora ku un yu por siña sabiendo ku su mayornan tin un trabou sigur, ku e por bin kas ku plaka pa e por sigui hasi su lès i sigui bai dilanti den su estudio. Hustisia ta ora un trahador por disfrutá di un seguro sosial estable sin temor pa keda sin entrada. Protekshon no ta solamente di sindikato. Protekshon ta di nos pueblo, pa nos pueblo, di un komunidat ku por mira un progreso ekonómiko ku ta logra un esfuerso di tur unda tur ta disfrutá e logro aki. Pa komprondé e importansia di derecho laboral, laga mi duna un ehèmpel. Imaginá bo mama ku ta traha komo un kamarera òf un waiter den un hotèl. E ta kumpli ku su trabou ku hopi dedikashon. pero su salario no ta tur sufisiente. E no ta sufisiente pa kubri su gastu básikonan, tampoko ta sufisiente pa kubri su seguro di azv i e no por keda sin traha. Pasobra mane ke pèrdè un dia, ta plaka pèrdí. E tin ku kumpli ku su trabou, sino e pèrdele e mama mes no lo bai dilanti, famia lo kai atras. Lo tin un lo tin un buraco den e famia unda lo crea stress innecesariamente. Un otro ehempel por ta un hoben cu ta drenta den nos mercado laboral. Tin hoben cu ta haci tur su esfuerzo pa siña cumpli cu trabou debidamente. Pero si hoben solicita na su duno di trabou pa formacion of capacitacion pa sigui progresa y e no encontra esey, e lo e lo cambia di trabou hopi diripentemente. Nos ta riparando esey mas y mas awendia. Ku nos no ta dunando un chèns den hóbennan ku ta drenta, ku ta yega nobo, pasobra nos ta boka tin biaha pa eksperensia. Di otro banda, ora bo ta hopi grandi, e eksperensia no ta bisa ku no, sòri, bo edat muchu haltu. E ta tristu pa mira, pasobra tin hóbennan ku hopi potensial i nos no ta duna nan e chèns. Hóbennan ku por bai dilanti, ku por yuda un kompania i por yuda e pais bai dilanti, pero tin biaha nos tin ku duna nan, manera ta bisa, e benefisio di duda. Pero si no tin un programa di e kompania ku por pusha nan bai dilanti pa demostrá nan forsa, e no lo pasa tampoko. Nos mester exigí cu cada trahador haya proteccion, trato husto y salario digno, conforme cu leynan laboral y convenionan di ILO. Nos no por keda mudo ora nos mira inhusticia, nos mester tuma accion. Nos ta biba den un tempo caminda rapidez, tecnologia y presion ta crea un mundo caminda hende ta sinti su mes mas como number y menos y ta en bes balora como hende. E sentimientonan ta algo cu nos ta wak den tur aspecto. Nos no ta comprende ainda si esey ta bin parti di por ta falta di un les asina aki na scol unda nos yunan cu ta bini sa cu nan tin un derecho di un edad mas hoben. Ami lo boga pa esaki lo wordo duna na les cu pa mi yunan por lanta cune. Si nan sa cu nan tin un derecho di un edad halto, mi ta kere ya esey ta cambia nan pensamento caba pa ora nan ta drenta den e parti di e parti di forsa laboral. Den actualidad e clase trahador E klase trahadó ta enfrentá hopi reto. Hopi trahadó no ta wòrdu registrá formalmente. Tin kasonan ku e kompania no ta kumpli ku traspaso di prima pa seguro i fondo di penshon. Kontrol i inspekshon regular ta nesesario pa garantisá kumplimentu korekto ku leinan, entre otro kontratashon, salario mínimo i prevenshon di aksidente ku ta tuma lugá. Formashon i kapasitashon di trahador ta keda krusial semper pa mantené e kalidat laboral. i rekonosé e balor komo ser humano no ta wòrdu duná. Pa logra i mantené un desaroyo sostenibel e trahadornan nos mester sinkronisá modelo ekonómiko, merkado laboral i sistema eskolar. E obhetivo ta ta ku ekonomia ta sirbi nesesidat di komunidat pa pone preshon èkstra riba trahadornan. Un bida digno ta un bida un bida digno ta un bida di ekilibrio unda meresé un un medio pa pa krese i no ta un lucha pa sobrebibí. Nos tur sa ku awendia tin hopi preshon, e preshon mentalmente, e mental exhaustion riba hende. E ta hopi tristu pa bisa pa mi wak ku hopi hende ta yega kas i djis ku nan no tin e tempu pa mi pasobra mentalmente nan no ta asina kansá, depleted. I dje nan e muchanan no tin no tin afekshon, nan no ta haya e e kuido ku nan mester. E kos ei ta algu ku nos ta wak mas i mas. E no ta algu ku bo ta kambia di mañan, pero mi ta kere huntu nos por kuminsá hasi ahustashonnan pa drechel i hasié mihó. Nos tin un otro grupo tambe den merkado laboral ku ta enfrentando retonan. Esaki ta e grupo di trahadornan di edat haltu. E reto, eksperensia fuerte di trahador di edat haltu te ora ku nan pèrdè nan trabou i despues di hopi aña di servisio. E situashon ku e trahador ki ta enkontrá ta desanim'é. E ta bira un preshon tambe pa su familiarnan, pasobra e persona ku tantu aña a dediká i awor ku ta sin trabou, djis dor di su edat ta hañando un oportunidat. Komo situashonnan asina aki, nos komo sindikato ta wòrdu yamá pa intervení. Mas ku klaru ku nos ta papiando di kasonan isolá i semper komo sindikato nos a boga pa union, esei semper ta keda na promé lugá, pero e ta djis pa duna un duna un ehèmpel kon tin biaha un persona pa nos tambe ta importante. No ta importá si ta un grupo di shen, doshen, mil hende, Di un persona bo ta keda importante como trahador, bo ta keda importante como trahador pa e pais di Aruba. Nos mester uni, nos mester uni Aruba caminda cada ser humano ta importante. Pasobra ora un hende ta sinti cu e ta wordo balora, ora tuma nota cu e ta wordo bon trata, e persona aki lo produci mas, lo pusha pa bay dilanti su mes. Lo pusha e kompania ku ta traha p'e pusha pais Aruba si nos tur kinan Aruba ta wòrdu balorá komo persona. Ta kada un di nos ta huntu energia di Aruba. Si nos no tin ekonomia, no tin ekonomia na Aruba sin e ser humano. Sin e ser humano ku ta na Aruba kinanan, Aruba tampoko no lo a yega asina leu. Nos mensahe final lo ta ku Aruba dushi tera a ser formá dor di sernan humano ku a integrá den un dushi pueblo. Dor di libertat di nos antepasadonan ku a soña kuné i despues di tempu a ser lográ, nos mester sigui protehé, kueste loke kueste. Hustisia ku semper nos a lucha p'e mester sigui sostené. Pa logra esei mester keda pará huntu, keda pará fuerte, keda pará pa e ser humano. Nos union i koperashon ta hasi nos fuerte. Nos ta un parti importante di e pueblo aki. E vosnan di personanan ku nan vos no por wòrdu skuchá. Nos ta un speransa pa e futuro. Derecho laboral no ta solamente pa tin un trabou, sino pa logra un trabou digno, sigur i respetuoso, ku ta permití e trahador di tin un bida di dignidat i speransa. Komo un sindikato, nos ta komprometé pa sigui ku e lucha, eduká i defendé e trahadornan. Pa e trahadornan mira su balor komo ser humano i hustisia ku ta importante pa nos sosiedat i nos ekonomia. Nos mester sigui bini huntu pa para pa e derechonan mas sagrado, e derecho pa traha ku dignidat, e derecho ku e mester wòrdu garantisá pa nos mes, pa nos yunan i nos nietonan, e derecho pa logra kalidat di bida pa un i tur, derecho pa tin speransa i ser tratá komo ser humano. Mi ta pidi masha danki den nòmber di FTF. Mi ta deseá boso un felis dia, un felis dia di fiesta ku ta bini. Pero boso pasa ku famia, enjoy, disfrut'el. Pasobra sin bosonan Aruba no ta ei i mi ta spera ku bo sa mi lo enkontrá bosonan bèk. Masha danki. Masha danki Aldrich, mi ta kere sigur palabranan ku nos tur por relatá na dje. Promé ku nos sigui ku e e siguiente orador, mi kier a tuma un momento, duna un espasio pa palabra poétiko. Mi kier a invitá señorita Marelies Becker pa kompartí ku nos un momento ku ta reflehá nos tema di memoria, humanidat i balor personal. Un momento, un rato pa nos sinti i reflehá ku palabranan ku ta tuma un otro forma. Un aplauso pa poeta señorita Marilies Becker. Dor ku bo a insisti. Bon tardi. Mi obra ta. Pa mi algo hopi apart. Normalmente mi no ta skibi di e topiconan aki, pero ora cu mi a haya e invitacion pa haciele, mas y mas mi ta ta pensa riba e pregunta di, ok, derecho humano, mi no kier bisa e standaard, pasa miedo, libertad, etcetera, pero kico mas y mas ta e e contexto su tras. Anto loke cu mi ta haya hopi bunita tin biaha como artista, bo ta pensa riba algo keriendo cu Ta bo so ta pensa asina. Lokual ku mi a skucha te ku awo for di e panel, e esnan ku a duna charla, e ta kasi manera nos a sinkronisá. Si mi a skucha yen palabra wòrdu menshoná ku mi ta mira, ah, no ta mi pensamentu so. Des ku e mesun konteksto ei, mi ta spera ku bosonan por gusta di e obra ku mi te presentá. Memoria ta parti di nos pasado. Pero si nos papia di dje, e ta bira nos presente. Kada fragmento ta kontribui na e storia. Kua pida nos kier ilustrá i kiko kisas lubidá? Nos ritmo di bida ta distraí i yen responsabilidat pa asumí. Biento ta supla den diferente direkshon. Bai nos ta bai. No ta pa falta di boluntat, pero un mundu ku tin nos alehá. Nos ta pèrdí den nos mesun mundu, kada un riba su propio isla. Nos ta firmemente kere ku bida ta pa gosa, pues e tin un balor. Pero si espasio pa goso ta limitá pa simplemente algun? Kuantu ta keda afó? Kuantu gritu ta sofoká? Ken tin balor i kiko ta bira bagas? Nos ta fiha riba nos mes, paso mester planta pia. Pero tin biaha e peso di nos pasonan ta pisá. Irónikamente, nos ta bringa pa dignidat propio, pero no tur ora ta saka man ora di otro wòrdu trapá. Si hospitalidat i kalor ta kore den nos bena, nos por brasa esnan ku bida a pone den sombra. Kada storia ku bira visibel ta enrekesé nos memoria kolektivo. Kada Maria, Ana Marta, Tomas i Juan ku haña un kara, kada un ku riba e pida baranka akí a sinti, soña i anhelá por papia di derecho representá? No kontest'é for di perspektiva di awó, pero kiko pa nan lo tabata libertat? Derecho humano ta boga pa no biba den miedo, pero tiki biaha opreshon ta hasi zonido, un veneno ku ta plama poko poko. Nos mundu aktual ta rondoná pa insertidumbre, midimentu di forsa i ego ta pone nos memei pegá. Luchanan ku ta resultado di rabia i dolornan no saná. Pues, kon por papia di pas si dominio i poder t'e katalisadó? Dignidat no ta outomátiko. E alma ta anhel'é, pero no tur ta risibié. E kiebro ta inmenso i kurason afligí. Si no tin espasio pa ta, simplemente eksistí no ta bida. Masha danki. Danki Marilis. I asina ki nan pa esnan den sala, mi kier a tuma un rato, un no mas ku dies minüt di pauze pa esunnan ku tin ku buska algu di bebe. Nos ta sigui bek ku e programa eksaktamente tres ora i 45. I awor akinan mi kier a invitá un un hóben ku ta nos siguiente orador. Dairek Wouters ta un hóben ku kier hasi un diferensia. Huntu ku Directie Natuur en Milieu, Dairek ta e presentadó di e podcast Kadushi ta Zona ku Dairek, kaminda e ta duna naturalesa un vos den kombersashon ku invitadonan di tur sektor di nos komunidat. Ku bosonan i boso aplouso, mi ta yama dilanti Dairek Wouters. Bon tardi tur presente. Prome ku mi kuminsá, mi kier a felisitá kada un di boso mirando ku awe dies di desèmber ta Dia Internashonal di Derecho di Hende. So mi kier a felicita atrobe un di boso y awe manera nos ta papia nos no ta corda solamente riba e historia pero nos ta recorda tambe e libertad y tambe igualdad vooral cu e hendenan a lucha p'e. Pa mi duna un introduccion cortico pasobra mi ta mi un conoci cu e otronan pero no mi nomber ta Dairek Wouters mi tin dieseis aña di edad. Mi a lanta den naturalesa. Mi ta un hóben, mi kas ta situá banda di un mondi. Mi a lanta fin chikitu ta kana den mondi. Den mi tempu liber mi ta gusta bai lamá. So tin diferente lamá, mi gusta tres trapi, kònchi, mi por ta mihó konosí pa parti di boso a kurá di turtuga. So mi ta un hóben di naturalesa. Algun tempu pasá mi ta tin e onor pa hasi un proyekto ku Directie Natuur en Milieu. Anto einan ta unda mas siña hopi. E proyekto aki a konsistí di diesdos episodio di un podcast manera nan a bisa ku yama Kadush ta Zona ku Dairek i tambe e podcast aki ta ta hopi informativo i edukativo i mas siña mas di mi naturalesa i tambe mas siña kon mi por kontribui den mi naturalesa i tambe balorá mi e naturalesa mas ku mi ta ta hasié kaba. Pero ora nos papia di naturalesa, nos ta puntra nos mes kiko ta naturalesa. Pa hopi hende, naturalesa ta e lamanan, e mondinan, e e bestianan ku nos tin i hopi otro faktornan. Pero naturalesa ta mas ku esei. Den e podcast ku mi a hasi, mi a siña ku naturalesa ta bida. Naturalesa no ta solamente lokual ku nos ta wak, pero naturalesa nos ta bib'é. I nos ta biba naturalesa den tur sentido. Den sentido ku mi kemen ku naturalesa mester wòrdu balorá. Mes ku un bida, nos semper ta bisa bo ta balorá un hende su bida, nos naturalesa ta un bida ta, nos tambe tin ku balorá nos naturalesa. Anto, mi kier a wak di fásilmente nos tur ki den ta bisa nos ta balorá nos naturalesa, i mi ta sigur di esei. Pero e pregunta mes ta, nos ta aportá den e kuidamentu di nos naturalesa? Nos ta aportá den e edukashon di nos kultura? Nos ta aportá pa hiba un mihó Aruba? Aruba ta un isla úniko. Aruba ta kreá di su naturalesa. Ta i tambe, mas ku klaro, ta nos deber di kada un pa protehá nos naturalesa, pasobra manera nos ta di nos e ta. Anto e ora mi kier a yega na mi siguiente parti, kiko ta e importansia di protehá nos naturalesa? Mas ku klaro, nos mester nos naturalesa pa por sobreviví. Pero naturalesa tin un konekshon ku e derecho humano, den e sentido ku nos mester naturalesa pa alimentashon. Nos tur tin derecho ki den di alimentashon. Nos tur derecho ki den tin un nos tur tin e derecho di un vivienda sigurá ki den nan. I nos mester di naturalesa tambe pa hasi esaki. Pasobra e ora e pregunta ku mi kier a hasi na kada un di boso ta, Ken lo skohe pa biba den un tereno destruí? Ken lo skohe pa biba den un aire polushoná? P'esei, anto e ora nos ta yega na un parti ku si nos no protehá nos naturalesa, nos no ta bezig ta protehá nos derecho humano. I mi ta duna un otro punto mas ku mi kier pone énfasis riba dje awe, ta e parti di libertat. Nos no tin e libertat pa eskogensia. E libertat di naturalesa ta impagabel. I si nos no por balorá esaki, nos no por kuida esaki, ta kua derecho humano nos ta bezig ta protehá e ora? Kua libertat di eskogensia nos ta bezig ta protehá? E libertat ku nos futuro di mañan no por bisa ku no, mi no por a biba aki nana pasobra e aire ta muchu polushoná. E esei nos ta bezig ta defendé? P'esei, ora nos ta papia di defendé naturalesa, nos ta papiando di hopi otro faktornan mas. I tambe, kada akshon dañino ku nos hasi riba naturalesa ta afektá nos libertat riba eskogensia. Anto ora ta yega na mi siguiente punto, nos tin ku kuida nos naturalesa no solamente pa nos mes, pero tambe pa nos futuro generashon. Ami ta hóben, mi ta deseá di por wak Aruba aki sinkuenta aña meskos ku nan por a wak e ántes. I mi no ta deseá esei pa mi so, mi ta deseá esei pa tur e chikitonan, pa tur esunnan ku ta wak nos, pa tur esunnan ku ta di bin ainda. Anto ora mi ta puntra mi mes, nos ta bezig tambe no ta protehá un otro derecho, e derecho di igualdat. Kua igualdat nos ta bezig ta defendé si nos no ta dunando nos chikitonan, nos futuro generashon, un chèns pa nan por wak e futuro di Aruba, e Aruba limpi, e Aruba ku anos a wak? A nan tambe kier wak loke nos a wak i nan tambe kier eksperensiá loke nos ta bezig ta eksperensiá. Anto e ora a nan tampoko no lo kier ku Aruba destruí, nan lo kier ku Aruba limpi. Nan tambe kier tin e honor di por wak un di nos bestianan, manera nos bestia nacionalnan, nos shoko, ku ta kabando. I esaki ta bini dor di nos mes. Anto e ora, anto e ora lokual mi ta haya mas yamber di esaki ta, ku nos, mientras ku nos ta hasiendo esaki, nos no ta bezig ta balorá nos futuro generashonnan. Nos no ta bezig ta siña nan e importansia ku nos nos naturalesa tin aden. Pasobra atrobe, manera nos por a bisa, naturalesa ta mesko mesun importante ku e derecho humanonan, pasobra e ta un parti di nos derecho humano. Na tur skol nos ta siña nos muchanan, no, bo tin derecho riba esei, nos tin derecho riba esei, pero tambe ora nos mester siña nan ku nan tin derecho riba un naturalesa limpi. I esaki nos mester duna nan den un forma, nos tambe por duna ehèmpel, nos tambe por eduká nan. Nos tambe por eduká nan. I ora ta yega na mi siguiente punto, naturalesa ta libertat. Kada aña Aruba ta haya hopi turista ta bin Aruba i tambe hopi turista ta regresá bèk. Bek. E turistanan aki ta bin no pa solamente konosé nos bunita paraiso, pero tambe nan ta bin pa e servisio ku ta wòrdu brindá na nan. Ademas, turista ta haya nos lokalnan hopi respetoso i kada biaha nan bin nan ta sinti nan mes aseptá den nos kultura. I Aruba a asta haya e apodo Aruba One Happy Island. Pero ora e pregunta ta, Bèrda kon kontentu nos ta berdaderamente? Kon, den e sentido, kon kontentu nos ta kada biaha nos ta wak nos libertat ta wòrdu destruí? Kada nos naturalesa ta e libertat di mas importante ku nos por tini. No komprondé mi malu, ta nos deseo pa mas hende bin konosé nos bunita paraiso. Pero nos mester hasi esaki na un manera responsabel, pa asina nos por wak e sonrisa riba kada arubiano nos kara. I ora nos ta papia di nos, nos no ta papiando di solamente nos ki den, pero e futuro generashonnan tambe, asta pa esnan ku a lucha pa e libertat. Manera e dicho konosí mes ta bisa, Un pueblo ku no ta liber ta un pueblo infelis. Anto e ora mi kier a puntra boso, un kada un di boso, si nos mester respetá bo naturalesa. Kada hende tin ku respetá nan naturalesa. E mi tin e puntra den un fase di pregunta, pero asina e mester ta. Bo mester respetá bo medio ambiente. Bo mester respetá bo kultura. I si nos no por respetá esakinan, esaki ta bisa ku nos no tin rèspèt pa otro. Pasobra no ta interesá nos kon Aruba ta bayendo e ora. No ta interesá nos e ora kon nos futuro generashon lo haya un Aruba. Anto e osei mi ta bisa kada un di bosonan, nos mester ta mas determiná pa nos por mira un mihó Aruba. Nos mester ta mas determiná pa asina nos futuro generashon por wak un Aruba limpi, un Aruba ku boso tur por a eksperensiá, un Aruba ku nos ta bezig ta eksperensiando. Nos mester ta mas determiná pa esaki, pasobra nos ta meskos ku nos ta determiná, tur hende sintá aki den ta determiná pa stòp ku e sklavitut, stòp ku e e derech e kosnan ku ta wòrdu pasá kontra hende, e derechonan inhumano ku a wòrdu tumá. Nos mester ta determiná pa protehá nos naturalesa, pasobra meskos ku nos a bisa, si nos no protehá esaki, nos ta mes ku un sklavitut moderno, pasobra nos ta bibando sin libertat. Pero e mas bunita di esaki ta awor aki, e futuro ta den nos man. Lokual ku a pasa, nos no por kambia nada mas ku esei, pero lokual sí nos tin ta un futuro prominante, un futuro ku kada un di nos ki den por skirbi. So awor nos mester ta sinti nos mes mas motivá ku nunka pa por aportá. pa e pa nos derecho humanonan por wòrdu sigui na e siguiente generashonnan. Nos mester sinti nos mes mas determiná ku nunka pa nos arubianonan por wòrdu konsientisá pa asina protehá e derecho humanonan di nos futuro generashon, paso awor aki anan no tin un vos. Nan no t'ei ainda, pero anos komo hende mester e vos pa nan. I p'esei, esei ta mi meta komo hóben, no pa representá mi so aki den, pero representá e hóbennan ku tambe ke wak un bunita Aruba, e futuro futuro generashon ku no ni t'ei, pero nan tambe lo tin e deseo di wak un bunita Aruba. I mas ku klaro nos mester determiná pa asina den futuro nos hóbennan por wak un prikichi, nan por bai kana den mondi i eksplorá esaki nan mes. Nos no lo mester mustra nan esaki riba un pòtrèt. Paso manera manera ku nos a papia, mi a siña esaki den mi podcast, Aruba, lokual si nos ta baña den un direkshon. E direkshon por ta no ta muchu bon, pero p'esei ta kada un di nos deber pa hasi esaki i danki Dios mas i mas dia hende ta wòrdu konsientisá, mas i mas hende ta wòrdu konsientisá, pero esei ta keda na nos. Anos mester sigui konsientisá esaki, nos mester sigui bringa, nos mester sigui bringa pa e derecho humanonan. Anto e ora mi kier a bisa, e momento ta awo. Paso nos nos ta yega na un punto e den un parti importante pa e desaroyo di e comunidad y di e pueblo. Nos tin opcionnan. Nos tin e opcion pa scoge pa derecho humano. Nos tin e opcion pa scoge pa defende e derecho di e futuro generacionnan. Y p'esey mi ta pidi cada un di bosonan pa scoge p'esakinan. Duna ehèmpel. E no mester ta grandi, pero si bo por eduká un hende kada dia mas riba bo naturalesa, òf riba nos naturalesa, pasobra no ta ni di mi, ni di boso, ni di nan, e ta di nos e ta, ta nos kas esa. Aruba ta un lugá ku nos tur ta yama kas, nos bunita paraiso. I p'esei mi ta pidi boso, si boso por ta ta bisa, mi no sa hopi di mi naturalesa, eduká, informá bo mes mas di esaki, pasobra e ta hopi importante. Nos naturalesa mester di nos. Meskos anos tin e deber, meskos nos naturalesa ta duna ta duna nos oksigen pa nos por biba, pa por sobreviví, anos mester zòrg pa anos tambe protehá nos naturalesa. Meskos nos ta du e ta lusten en lasten, nos ta duna, nos ta haya, nos tambe tin ku duna bèk i nos mester por kuida esaki. I mi kier a gradisí Fundashon Amigonan di Archivo, Stichting Vrienden van de Biblioteca Nacional Aruba, Aruba National Committee for the Memory of the World Program, Archivo Nacional, Biblioteca Nacional Aruba, National Unesco Commission for Aruba y tur otro cu a haci esaki posibel. Mi kier a gradici tambe pa boso atencion y dedicacion. Pero corda, mi kier a locual mi kier a gradici mas riba esaki, ami ta un hoben representando e milesnan cu nan futuro ta den boso man. So ora mi kier a cabe cu un palabra poderoso. Mi kier a kabe, Un planeta sano ta e fundamento di libertat. Sin naturalesa no tin libertat ni pa eskogensia, ni pa biba, ni pa prosperá, ni pa tene derechonan humano. Esaki ta motibo pa nos protehá naturalesa no solamente komo ambientalista, sino komo defensor di libertat i humanidat. Masha danki. Masha danki Dairek pa e disertashon kinan. Sigur ta pone nos pensa un rato riba e e efekto di nos nos aktonan pa ku naturalesa. Mi kier a yama di biaha Melvin pa yuda mi ku e powerpoint pa e di kuater orador. E di kuater orador pa awe tardi tambe ta un hoben ku ta trahando den un área ku ta bira mas i mas fundamental pa nos futuro. Esaki ta e área di akseso na konosementu. Ginelly Quant ta un di Aruba su Wikimedians in Residence i ta traha pa habri porta pa bo, Pa mi i pa tur hende haya akseso fásil na informashon di nos mesun pais. Ginelly ta representá e importansia riba herensia digital i transparensia den e mundo di informashon. Mi kier a pidi un aplauso pa Ginelly Quant ku ta bandi mi kinan kaba. Felis atardi tur hende. Boso no ta wak e screen? Bon, nos ta bai conversa awe tocante e derecho na informacion, tambe e rol di Wikipedia cu ta bin ta existiendo awo pa un aña caba riba e isla, bou di e proyecto Wikipedia riba Aruba. Prome cu tur cos mi kier sa ken tur conoce Wikipedia den e sala aki, ken a yega uz'e, aha, wak, nan no sta. Hopi importante, riba Wikipedia ku ta un plataforma dirigí i dirigí pa boluntarionan. Sí? Sí? Oke. Oke, hopi bon. Masha danki, masha danki. Sí, dus Wikipedia riba Aruba ta un proyecto cu a wordo inicia pa Wikimedia Hulanda. Pakico? Pasobra e tocante derecho di informacion hopi di e proyectonan cu ta wordo ban bisa organisa ta cuminsa hopi biaha den conexion di informacion ta cuminsa na Hulanda y hopi biaha ta wordo skibi for di un perspectiva bo sa Hulandes cu otro tipo di informashon ku ta aksesibel ayanan den nan archivonan, pero lokual ku ta hasi diferensia ta ku awoki ku e Wikipedia riba Aruba ta eksistiendo for di yanüari ku a kuminsá e aña aki. Nos ta traha èngelik akinan na Aruba mes i purbando di engrandesé e informashon na nos komunidat pa asina a nan skibi di e isla usando e kolekshonnan ku bo ta haya entre otro akinan na Archivo Nashonal, pero tambe partnersnan manera UNOCA, Biblioteca Nacional y Monumentenfonds. Dus bou di e proyecto aki nos ke engrandece cultura y herencia di Aruba di e tambe di e islanan den Reino y haci e coleccionnan accesibel y visibel riba riba tur e plataformanan di Wikimedia. Wikimedia ta un un plataforma cu ta cuminsa for di Wikimedia Foundation y bou di eseynan tin diferente plataformanan cu ta entre otro Wikipedia, Wikidata y Wikicommons. Esei ta e tres plataformanan ku anos mes trahando den e proyekto a haya edukashon riba djele. E meta naturalmente atrobe ta pa krea un komunidat boluntario aktivo, krese e kantidat di artíkulonan i informashon skibí na papiamentu i kompartí konosimiento pa medio di tayernan edukativo. Dus kon esaki ta tuma lugá? Manera bo ta wak akinan riba e pantaya, Si nos tin un archivo, kolekshonnan ku tin den archivo, ku ta aksesibel bou di un lisensia open source, esaki ke men ku e lisensia ta habrí, tur hende por hasi uso di dje, ta hasi ku e boluntarionan riba Wikipedia por skibi páginanan di sierto informashon ku ta válido pa nos, entre otro akinan e página di Boy Ecury. Dus ta sumamente importante ku bou di e kapa di hasi informashon aksesibel ku e partnersnan ta habri nan kolekshonnan, ta hasiel mas aksesibel pa nos komunidat, pa asina e boluntarionan por sigui skibi i aportá den engrandesé informashon di nos herensia i kultura. Un otro ehèmpel ta entre otro mi partisipashon komo artista tambe, bo por usa e mesun archivonan aki i krea programanan i bo misa dokumentonan ku ta kambia e narativa i ta hasiel for di un perspektiva di hóbennan. Esei tambe ta algu ku bo por hasi uso di dje dor di tin e archivonan aksesibel i ku por ku ta open source. I esaki ta e trabounan ku entre otro e organisashonnan, institutonan mene archivo ta hasi. Den e den un ehèmpel aki mi ta usando e trabou ku nos a realisá di tambú i baile unda ku a duna e hóbennan, ya hendenan hóbennan un tiki mas, perspektiva di kon anan ta eksperensiá e herensia aki, kiko ta nifiká pa nan i asina kambia tambe e perspektiva ku tin negativo tokante tambú i e herensia ku ta pertenesé na dje. Pakiko Wikipedia? Wikipedia ta un plataforma edukativo, e ta mas popular riba internet, masha hopi popular mes, mende nos sa klei mira kaba aki den. Google Search i ChatGPT awendia ta usa e informashon aki kompletamente, kasi kompletamente for di Wikipedia. Dus ora ku bo bai skibi òf puntra ChatGPT awor aki nan tokante Archivo Nashonal, e ta bo ta bai haya kasi mesun kos, mesun informashon ku ta skibi riba Wikipedia. Anto akinan tin un gráfiko tambe ku ta mustra Estados Unidos ta solamente un parti di e herensia kolonial di idioma ingles den lokual ta Wikipedia. P'esei ta importante tambe ku anos ku ta papia papiamentu pa nos sigu sigui aportá tambe riba e plataforma aki pa asina kambia e narativanan tambe ku tin ku ta wòrdu skibí for for di ban bisa mentenan euroséntriko. E editor típiko riba Wikipedia, esaki ta hopi importante pa menshoná. Den un enkuesta di Wikipedia Foundation na aña 2011 a resultá ku solamente 10% di kontribuyente ta hende muhé. Tambe tin chèns ku nan editashon hopi biaha ta wòrdu kambiá kompará ku e hòmbernan. Imaginá kiko ta pasa ora ku un falta grandi den representashon ta keda persistí pa dékadasnan tras dékadas. Esaki ta algu ku nos mes ta eksperensiá dor di lesa e sierto archivonan ku nos ta wak. E ta wòrdu skibí dor di un, ya, ser hòmber. Hopi biaha e no ta duna es perspektivanan diferente. Dus imaginá si nos pèrdè e narashon importante di muhernan òf komunidat LBGT, indígena, afrikaribense i hopi mas. Falta di representashon riba Wikipedia, internet i tambe museonan ta algu ku nos tin ku traha riba dje dor di anos tambe komo komunidat dor di aportá na dje tambe i usando por ta un plataforma manera Wikipedia pa kambia e narashon aki. Dus abo komo editor, editá riba Wikipedia ta un oportunidat pa mehorá aksesibilidat i konosementu di komunidatnan ku ta ménos bon representá. Pero, naturalmente, komo un plataforma e ta importante pa keda neutral sí, pa tin e kolekshonnan habrí ku ta verifiká unda e fuente a sali. Tambe bo tin ku usa fuente konfiabel, hopi biaha nos tin mal informashon awendia, foral den e parti di media. Importansia di artíkulo ta debatibel, no ta tur hende ta haya sierto informashon importante, komo komunidat nos por debatí riba esaki. Traha semper ku bon fe, pidi yudansa i solushoná disputunan i, naturalmente, kada editashon ku bo hasi riba Wikipedia ta kai bou di un lisensia liber, esei ke men ku tur hende por usa e informashon aki ku bo ta trese dilanti i tambe bo informashon ta aksesibel pa tur hende, dus hende por hasi uso di dje. Kòrtico, pero mi ta kere komo Wikipedia riba Aruba nos ta sigui traha atrobe riba hasi e kolekshon aki e akseso na informashon aksesibel pa komunidat. Pakiko? Pasobra manera nos a klai menshoná, hopi biaha e narashon mester wòrdu kambiá, foral e parti di hóbennan, hendenan e hóbennan kier sa mas di nos pasado, pero nos tin ku eduká nos mes i esei ta hasi ku si e kolekshonnan ta habrí E institutonan ta hasi nan kolekshon mas mas aksesibel tambe, ta hasi ku nos tambe por aportá na un manera digno pa konta nos storia tambe komo ser humano. Danki. Danki Ginelly pa splika nos e importansia di aksesibilidat na informashon i tambe kon abo por kontribuí pa hasi mas hopi informashon aksesibel. Mi ta sigui di biaha pa e último oradó di awe tardi. E ta un tambe ta un hóben, anto mi ta kere e ta bin ku un vos ku un perspektiva fundamental pa loke ta polítika kultural na Aruba. Lisha Proveyer tabata parti di e Mondia Youth ku a tuma lugá na òktober último durante e konferensia mundial di kultura mas grandi na mundo, esta Mondiacult. Lisha ta bai kompartí ku nos kon kultura ta kontribuí na libertat, inklushon i konsenshi humano. Ku bos aplauso, Lisha Proveyer. Derecho kultural. E derecho pa pertenesé, krea, ekspresá, rekordá i soña. E derecho ku ta duna nos dignidat i ta fortalesé dignidat di otro. Bon tardi, mi nòmber ta Lisha Proveyer, mi ta un lider di investigashon na Departamento di Kultura Aruba. I awe mi ta deseá di kuminsá ku un ehersisio kòrtiku. Pues mi ke pidi boso tur pa sera boso wowo un rato. Si esei ta sinti komfortabel naturalmente. Tuma un rosea profundo i pensa riba un tradishon, kantika, artefakto, un idioma ku ta pone abo sinti bo na kas. Tuma un momento pa wanta e pensamento aki, e sintimiento aki i reflekshoná un ratu. Ora bo ta sinti bo konfortabel, bo por habri bo wowo bèk. Mi ta hopi sigur ku loke a bin den kada un di nos mente ta algo kompletamente diferente pa kada un di nos. I loke boso a kaba di eksperensiá e òf sinti einan ta eksaktamente unda derechonan kultural ta biba. No nesesariamente den lei òf maneho, pero den e kosnan ku ta duna nos un sentido di ken nos ta, for di unda nos ta bin i kon nos ta ekspresá nos mes na esnan rònt di nos. Esaki por ta diferente pa kada un di nos i no ta algo ku ta nesesariamente korekto òf inkorekto. Kiko derechonan kultural realmente ta? Bai para mas en un rato. Yes. Dus derechonan kultural ta er derechonan ku ta permití i krea espasio pa kada persona i komunidat henter por ekspresá su mes libremente, partisipá den bida kultural, preservá nan propio herensia, krea ekspreshonnan kultural nobo i pertenesé na un sosiedat sin miedo di diskriminashon. Derechonan kultural ta protehá nos dignidat, nos identidat i nos libertat pa ta nos mes, no solamente komo individuo, pero tambe komo gruponan ankrá den idioma, tradishon, kreatividat i memorianan. Yes. Pakiko e ta importante? Ora bo kita e derecho di un hende pa ekspresá su kultura, bo ta kita e un parti di su dignidat i bo ta limit'é di ta humano i bo ta faltando e persona rèspèt alabes. Pero ora derechonan kultural sí ta wòrdu respetá, Kreatividat ta floresé, komunidat ta krese, hóbennan ta sinti nan mes mirá, skuchá i balorá, sosiedat ta bira mas sólido, uní, resiliente i mas husto. Tur biaha ku abo por ekspresá bo mes libremente, bo ta ehersé bo derecho kultural. I tur biaha bo selebrá un otro persona su ekspreshon, bo ta defendiendo i protehando su dignidat. Awe mes nos por a mira kon nos tur a selebrá ekspreshon den forma di poema. Yes? Yes. E retonan. Ui. Aunke ku tin hopi kompromiso internashonal, E derecho kultural ainda no ta igual pa tur hende. Na hopi lugá esaki ta ser mirá komo un privilegio i no un derecho, inkluyendo na Aruba. Algun di retonan ku nos ta enkontrá ta desigualdat den akseso pa espasionan kultural, falta di representashon pa hóben i komunidatnan marginalisá, ekspreshonnan kultural ku ta wòrdu remplasá komo produkto pa bende, na ingles nos ta yama esaki commodification, tradishonnan ku ta disparsé paso niun hende ta wòri ku nan mas, nesesidat pa skonde un parti di ken nan nos ta òf un persona ta pasobra nan no ta wòrdu akseptá òf ta wòrdu diskriminá, preshon òf limitashon pa ekspresá bo mes pa motibu di outoridat di otro òf pasó ta un opinion ku no ta komun, pues ai no, mihó mi no menshoná esaki pasobra. Un otro hende no lo akseptá e opinion aki. Bo vos ta konta, no solamente pa ekspresá bo mes i bo perspektiva den bida, pero tambe pa krea espasio pa un otro por ekspresá su mes i asina boso por yega na otro. Balornan. Un pregunta pa reflekshoná. Kua ta e balornan importante pa protehá derecho kultural? Anyone? Protekshon, rèspèt, honestidat, igualdat, libertat, Diversidad, amor, yes. Asina nos por sigui menciona diferente balor. Mi a pone algun, respet, manera nos a tende, respet pa diversidad y pa esnan rond di nos, curiosidad pa cultura di otro, curashi pa papia, expresa y crea, solidaridad, Ku esnan ku hopi biaha no ta wòrdu skuchá, i un palabra ku nos a tende awe kaba, responsabilidat. Pa traspasá loke ta importante di generashon pa generashon. Balornan hopi biaha ta palabranan i ku nos ta sinti manera ta importante, ku nos ta haña super valioso. Pero e palabranan aki, e balornan aki, mester wòrdu reflekshoná den nos akshonnan. Nos akshonnan komo ser humano pa di bèrdat walk the talk, manera nos ta bisa na ingles. Dus hasi loke nos ta boga p'e den palabra. Bo responsabilidat. I mi a distinguí esaki den dos diferente elemento. Bo responsabilidat propio, Ekspresá bo mes sin pidi diskulpa òf pordon, pero ku rèspèt. Eksplorá bo rais, di unda bo ta bin, bo identidat i bo kreatividat. Hasi uso di bo derecho pa partisipá den bida kultural. Hopi biaha nos ta boga pa mas evento kultural, pero si nos no Atendé nan, dan houdt het ook op. Sigui diskubrí ken bo ta i tambe ken bo ta birando. Maske na ki edat bo ta, semper tin un desaroyo ku ta keda pasa i bira bo mihó vershon propio semper. Bo responsabilidat pa otro. Habri espasio pa vosnan Otro ku di bo skucha. Kuestioná bo komentario i akshonnan. Di bèrdat e manera ku m'a respondé tabata korekto? Protehá tradishonnan ku tin riesgo di disparsé. Sostené artistanan, trahadornan kultural i esnan ku ta aportá na kultura i vosiferá òf papia ora un hende su ekspreshon òf identidat ta wòrdu despresiá i òf menospresiá. Nos tambe tin un deber den nos ora nos mira algo ku ta pasa ku ta inhusto pa lanta para i bisa hey, warda un rato. Ban reflekshoná un rato pa wak si loke nos ta hasiendo ta korekto. Un yamada pa akshon i un otro pregunta pa reflekshoná. Pensa riba un kos konkreto ku bo lo por hasi e aña aki ainda pa stimulá derecho kultural, sea ta di bo mes, pues bo propio derecho kultural, òf di un otro persona. Pensa un rato, un akshon den lié. Tur hende tin un akshon den mente? Awor, imaginá nos tur den e sala aki hasi e un akshon ei ku bos tin den boso mente. E lo hasi. hasi ku derecho kultural no ta solamente algo ku nos ta papiando di dje awe, pero e lo bira e fundeshi di un Aruba mas husto, ekspresivo, uní i yená ku kompashon pa otro. Derecho kultural, Nos tur tin un ròl, no solamente pa disfrutá di nos propio kultura, pero pa sigurá ku tur hende por disfrutá di nan propio kultura tambe. Masha danki. Masha masha danki Lisha. Mi kier a pidi un rato e koleganan di archivo pa prepará e sinku stulnan pa e panelistanan. E oradornan ku nos a skucha awe tardi, mi ta sigur e temanan, òf mi ta sigur no, mi sa e temanan ta aparentá di ta hopi diferente di otro, pero manera ku boso tur por a skucha tin konekshon un ke otro pa nos tur komo ser humano den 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 nos balor i den nos dignidat komo hende. Awo nos ta bai, mi kier a yama e sinku oradornan ku a duna un charla awe tardi pa nan tuma asiento serka nos anto pa nos habri e espasio tambe pa algun pregunta di públiko. Promé ku mi kuminsá ku e pregunta di públiko, si nos por a perkurá ku nan tin un mikrofon tambe. No, mi no ta sinta di aki. No. Ah, danki. No, no, mi ta, so mi ta bai kana den públiko tambe. Mi kier a hasi boso tur un pregunta pa nos break the ice. Mi ta kere den tur esaki den de di awe riba Dia di Derechonan Humano algo un palabra ku nos a mira bek den tur e charlanan ta dignidat humano. Anto mi tabata kier pa un rato den boso mesun palabra boso por splika mi kiko e palabra aki ta nifiká pa boso. Mi ta kuminsá ku Lisha. Sí, pa mi dignidat ta e elemento di e ta hopi mará na rèspèt. Perkurá ku un hende ta sinti su balor i bo mes tambe ta sinti bo propio balor komo ser humano i respetá esei di otro tambe. Aldrich? Así ke unda nan por uno por duna su komentario i haya un komentario bèk sin ku ta sin ku menospresiá otro ke men bo sa bo por tin un interkambio husto entre otro persona ke men pa por papia ku otro i djis respetá otro ta algo hopi grandi awendia i ami no sa wak e hopi tin hopi kaminda ainda tin biaha e rèspèt i tin biaha nan ta lubid'el pa mi kas esei pasa ta kanti mama ai pero atrobe mi ta bisa e rèspèt semper mester keda hopi sentral. Direct? No, ya pa mi respet ta e importancia gewoon den bida paso ya mescos si nos no tin respet manera papia di naturalesa nos no tin respet pa otro paso mi no e ora no ta interesa nos con otro ta anto e ora pa mi dignidad mi lo coye cu balor hopi balor balora bo naturalesa y tambe cu respet vooral pa respet pa otro y tambe pa respet cu loke bo tin respet loke bo a hereda di bo grandinan paso anan si a zorg pa a lag'e bon pa bo so e ora ta abo nos tur ki den eigenlijk tambe tin e deber Di zorg pa nos lag'é bon mesco cu nos grandinan si'a lag'é pa nos. Jeanette? Jeanette? Sorry, ik was even afgeleid. El a worde bisa caba respect, dus esey mi no ta bay bisa mas, pero pa mi den su su kern eigenlijk dignidad pa mi ta cu bo por biba bo bida manera bo ta haña bon sin atacha e derechonan di otro hende. Esey ke men tin tin su grenzen, right? Paso e nunca por bay asina leu kico ami kier haci cu bo ta daña un otro persona. Pero si bo tin e derecho ey pa biba bo bida manera bo kier, esey ta duna bo dignidad. Janely? Si, mi ta conecta cu esaki, sigur e e perspectivanan, no? Mi ta kere esey pa mi ta importante cu bo tin e dignidad di expresa bo mes, di ta bo mes tambe den den. e sosiedat ku bo ta den djele i ku esaki ta wòrdu konsiderá tambe komo un derecho ku mi por ta mi mes i mi por ya ekspresá mi mes, ta mi mes, sea ta artista, sea ta hóben ku su ekspreshonnan tambe. Dus esei ta algu ku mi ta kere ta konta pa dignidat, ta e mas tantu e perspektiva ku diferente hende tin i ku nos por tuma na kuenta i ku nos ta respetá tambe. Masha danki, esaki ta ta pa mi e mi mi prome i uniko pregunta skirbí pa nan, pasobra mi kier duna tòg e públiko pa tin un oportunidat di interaktuá ku nos oradornan di awe tardi, ke men mi e e flur ta habrí pa esunnan ku tin kualkier remarke òf pregunta, mi ta bai pasa aki tras mesora. Bon tardi, mi nomber ta Suzette Dumfries. Na prome lugar mi kier a bisa cu mi ta bay sali djaki hopi inspira y cu aprecio hopi grandi pa e hobennan cu a presenta awe, Lisha, Aldrich, Derek, Ginelly, mi sa bo ta, mi tambe ta impresiona, en Jeanette, pero esakinan ta echt hende hoben. I'm like wow, this Aruba's future is bright. Mi tin un pregunta hopi concreto. M'a tende hopi over di derechonan humano awe. Derecho, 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 derecho cultural. Kico ta nos debernan como humano pa por tin e derechonan cu nos a papia over di dje awe? Kico ta e debernan cu nos tin? Ken kier bay prome? Mi ta kere vanuit mi perspectief e deber di mas grandi cu mi ta haña nos como ser humano tin ta pa realmente para tras di nos accionnan como ser humano y e balornan cu nos ta mara na esaki. Dus mi ta plenke di biaha na e balornan cu menciona den e slide, vooral nos responsabilidad pa crea espacio como ser humano y tambe pa tuma nos derecho pa ta ken nos ta y balora nos mes mescos cu nos ta balora otro. Tin algun miembro mas cu kier Atrobe mi ta kere relaciona cu e perspectiva, no? Nos ta den un comunidad multicultural, nos tin cu por respeta otronan y nan expresion, nan cultura tambe, pasobra nos ta un sociedad multicultural. E nan ami ta haya cu ta importante pa nos sigui considera esaki ora nos ta papia cu papia di derecho, pero tambe conectele cu leynan cu ta existiente, no? Cu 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 tin informacion over di dje, hopi bia nos ta lubida esaki, sea e no ta accesibel ainda mucho of e no ta den sociedad ainda suficiente, pero esaki ta algo cu nos tin deber tambe pa busca y haci uso di dje y pone den accion, esey ta sigur. Un pregunta mas? Mi ta kere nos tur tin respondi. No, boso ta bai. No, pa mi mi tin, mi ta kere e mas grandi pa mi anto ta, ta e ta bai bek na kas, na famia. E balor i e normanan ku ta wòrdu instruí riba nos yunan mester bin for di e mayornan. I men esei pa mi ta hunga un ròl hopi grandi. Si bo tin un mama, un tata presente i nan ku por instruí eseinan di un edat hóben e muchanan, Esei lo yuda ku nos no kon ta bisa ku bo ta bai wak un kambio, un mehorashon den e futuro den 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 tur aspekto basikamente. Pa mi mi ta lo ankra esei bek e e loke bo ta haya na kas no bo no por pone plaka p'e. E mester ta un bon edukashon pa bo kas, pa bo famia. E ora mi kier agregá tambe, ami lo bisa di parti naturalesa, mes ku nos a siña di tuma na kas, ami lo bisa tuma akshon. Pasobra kon nos ke siña nos hóbennan si nos mes no ta duna nan e ehèmpel? Nos mes nos ta siña nan kiko ta bon òf nos ta nos ta mustra nan nèt omgekeerd, nos ta mustra nan e malu. So ora mi lo bisa kuminsá tuma akshon ku di bèrdat ta laga nos hiba Aruba na un mihó kaminda i pa un mihó futuro, pa un futuro mas prominante. Sí, nos deber ta pa trata un hende manera nos mes kier worde tratá, promé. I despues ora bo ta wak ku un otro hende no ta hasiel, bo mester tuma akshon. Pasobra esei ke men, nos ròl tambe, nos deber tambe ta defendé otro persona. Nos nos tampoko no kier pa nos tabata atachá, nos no kier pa nos yega den un situashon di trafikashon, di eksplotashon, pasobra hopi hende ta pensa, ai, e ta sklabitut paresido moderno, pero e por sosodé ku nos tur, ku nos yunan, ku nos rumannan, ku nos mes, i nos mester zòrg pa nos ta kuida otro. den e bida aki. Masha danki. Awor si nos ta bai pa e siguiente pregunta. Casi contesta tu koga awor. Nomber? Mi nomber ta Hubert Dirks di FTA. Mi ta, bueno, purba di comprende esencia. Nos ta papia di balornan, nos ta papia di cultura. Na Aruba tin un tendencia di no cumpli cu ley. Y e ta bira un cultura caba di tuma bentaha di e otro. Maske e otro tin derecho, por ta abo no tin, pero mi ke pasa su dilanti. Mi ke tuma bentaha. Anto el a bira un way of life. Anto kon nos ta atende ku e e balor di di balor propio, respeta bo propio balor i respeta balor di otro. Kon nos ta atende kuné? Pa e no bira un kultura negativo, sino bira un kultura positivo, riku. Sí, bon, for di e perspectiva di acceso na informacion, no, mi ta kere esey pa mi ta ta resona, pasobra si bo tin acceso na informacion, bo por implement'é, bo por promové tambe y bo por laga bo sociedad ser reconocí cuné. Sí, den pasado por ta esaki no ta ta presente. Actualmente nos hobennan ta haci mas uso di formanan digital pa haya informacion, ke men e no ta E ta imposibel ku nan no por hayel, dus e ta keda tambe na akseso na e informashon, e institutonan ku mester hasi e informashon aksesibel pa asina nos tambe por haya sa di dje i i eigenlijk implement'é tambe den den nos sosiedat. Bon, mi ta kere e parti, e stigma mas grandi ta ku nos nos ta un kultura hopi pasivo. Nos ta hendenan hopi trankilo, nada malo ku esei, pero tin biaha nos ta lubida ku nos tin e derecho pa por papia bèk. Kontestá un hende bèk. Mi ta bisa bo mester hasi di un manera fresco òf faltando respèt, pero bo por bis'el algu. Mi ta haña esei ta kuminsá den famia, seno familiar i si tin di haber manera ban bisa den e área laboral unda nos mes ta hasi. Sa ku bo tambe por hasi esei. Bo tin un derecho na un sindikato, bo tin un derecho di papia, halsa bo bos, sin ku bo mester sinti ku un hende ta bai pone bo pèrdè bo trabou. Ke men e miedu ei nana mester kuminsá kita òf kambia tiki tiki. Loke Efrato kabe bisa ta bèrdat, e aksesibilidat pa haña informashon einanan, mas i mas ke ta fásil pa yega na dje, mas esei lo bai ta kambia tiki tiki. Na, i mi kier a bisa, agregá tambe den mi trayektoria ku mi a traha ku Directie Natuur en Milieu over di e podcast, mi a haña e honor di sinta ku hopi hendenan i bo ta mira kon dediká i determiná nan ta pa pasa e mensahe na nos hoben, no na nos hobennan pero tambe na e pueblonan en general. Anto e ora e ta bin bèk na e normanan i balor ku bo tini. Bo ta pensa como hende di manera bera por ta mi lo ta aportando pero mi ta e purba mi ta e purba haci accionnan dañino den hendenan aki bo ta wanda ta traha dia den dia afo solo baha solo sali y pa nan ke pasobra nan tin e meun meta cu nos tur ta supos tin di wak un miho Aruba anto e ora mi ta mi ta bin bek na e tendencia ey y mi lo bisa cu esey si anos por involucre den nos hobennan si nos por bisa nos hobennan y despues nan mes cuminsa repara Concho, mi comunidad ta trahando pa mi mes tin un miho futuro, dicon mi ta bay dicon mi ta bay daña algo cu tur hende ta purba traha bon p'e? Pero atrobe e ora ta cuminsa cu anos mes mester duna e ehempel pa asina nan tambe por pa nan asina nan por haya e ehempel y nan tambe cuminsa prepara nan mes pa stop di haci e tipo di accion dañino y tambe cuminsa aporta mas. Mi ta kere tambe pa contesta e pregunta e elementonan mas importante for di mi perspectiva Ta e aspekto di konsientisashon i e aspekto di edukashon, eduká, sea ta na kas, sea ta na skol i mas importante, leading by example. Dus ta e ehèmpel manera Dairek a menshoná i tambe akseptá ke hablando se entiende. Dus Komuniká. Anto komunikashon hopi biaha hende ta wak e komo a one way stream, ami tin ku komuniká, anto nan tin ku komprondé mi, pero komprondé ku komunikashon ta bin di ambos banda, komunikashon ta vosiferá pero tambe skucha i regulá bo emoshonnan den e proseso ei pa pensa rashonal i di bèrdat Hinka bo mes den un otro su sapato di, ok, kiko e persona aki ta purbando di komuniká ami? Unda nos no ta komprondé otro? Anto, eenmaal nos kuminsá demostrá esaki na kas, na skol, den parlamento, komo gobièrnu, den diferente departamento, einan nos ta lead by example, nos ta demostrá. pueblo i komunidat total, hey, esaki ta e e e e forma ku nos ta deseá di yega na dje òf unda nos ta deseá di yega na dje komo un komunidat. Anto ora mi kier a bisa esei di Lisha, mi ta mi ta hopi akuerdo, foral di e parti di union, paso por ta tur kaminda tin desakuerdo, pero na e fin di dia nos tur ta traha ku e mesun meta, un mihó Aruba den tur sentido, den parti di kultura, den parti di trabou, den parti di informativo, eduká, den so pa online, den parti di naturalesa. So e desakuerdo semper ta bai tin tambe, no tur hende ta pensa mesun kos i esei ta hasi nos un demokrasia, pero nos tin e mesun meta ku ta un mihor Aruba. Ainda por? Si, ora bo ta nos ta papiando di probecho, e ta sosodé momento ku no tin konsekuensianan pa e gedrag ei. Den mi mundo e ta dor ku hendenan ku ta bai dilanti hues, e strafnan ta hopi abou nes nos opinion. Esei ke men ku e balansa entre e ganashi ku bo ta haña di òf eksploitá un hende òf laga un hende traha ilegalmente na Aruba ta asina haltu kompará ku e konsekuensianan ku por tin pa e komportashon ei. I ora semper nos ta bezig tambe pa purba di haña edukashon na skolnan básiko komo parti di un pakete básiko na skol. Dus eigentlik tur muchanan entre diesdos ku diesocho haña mester haña informashon over di trafikashon i kontrabanda di hende un bes den e periodo ei. Dikon? Pasobra si nan ta siña fi kuminsamentu kon pa rekonosele, kon e ta konektá ku balornan i e otro palabra ku mi a lubida, e debernan, i ora nan sa of e chans ta ménos ku nan ta bai hasiele den futuro. Pero e ta konektá ku e feit ku no tin konsekuensia of masha tiki mes. I si nos por kambia esei, nos tin un guera ganá. Ja, mi ta pasa danki pa e kontestanan, danki pa e pregunta tambe. Mi ta pasa aki tras seka Joyce. Danki. Masha danki pa tur e informashon ku nos a haña awe mèrdia. Masha masha danki, hopi bon. Mi tin un pregunta si, mi ta tende hopi kos bunita, fantástiko tokante derecho humano ku nos tur mester aportá na dje, ku nos tur mester respetá etcetera. Pero kon nos ta yega na un Aruba ku en bèrdat ta yama ta respetá e derechonan humano? Pasobra si mi ta mira den enseñansa tin un problema masha masha grandi mes kaminda ta trapa derecho dje mucha arubiano. Mi ta mira den diferente den e sektor sosial, den diferente área. No ta yega un momento ku mester bin un movishon pa bini un laga bisa un koperashon estrecho entre tur e instansianan na Aruba ku ta traha ku hende, pasobra tur instansia ta traha ku hende, asta laga bisa impuesto no. Tur e instansianan ei, kon nos por yega na un laga bisa un organisashon, un struktura ku tur ta traha ku otro i ku tur en bèrdat ta tene kuenta ku e derechonan humano pa nos por yega en bèrdat na un Aruba sano, salú i i laga bisa igual ku union pa tur hende pa nos kinan. Esei mi kere bisa. Ya. Danki pa e pregunta. Ken ta kuminsá? Mi Mi lo kontestá esaki for di un bista hopi optimista. Mi background ta komportashon. Dus un di e kosnan mas mas importante den e elemento ei ta komprondé ku nos no por kambia esaki di un dia pa otro. I manera mi a menshoná e konsientisashon i edukashon ta e elementonan mas importante. Pero un di e kosnan ku for di mi perspektiva ta e elemento sumamente importante ta e desaroyo propio i e aspekto di desaroyá bo mes, desaroyá e abilidat nan ku bo mester pa por komuniká ku otro, komprondé otro, empatia, pensamentu krítiko, noem het maar allemaal op, i tambe e elemento di sinti e responsabilidat pa tin kompashon ku otro hende i tambe. mundu henter, pues e environment, naturalesa, etc. Anto e edukashon di e abilidatnan aki den un ser humano, esei ta algu sumamente importante. Komprondé ku tin diferente perspektiva den bida, tin diferente hende ku tin diferente perspektiva i tambe ku hopi kos no ta den nos man i no ta kosnan ku nos por kambia di awe pa mañan. Nos onderwijssysteem ta volledig gekolonialiseerd. E ta algu ku nos tin ku decolonize continuously i ta un proseso ku ta kana su stapnan i nos mester krea espasio pa esei keda pasa. However, having the end goal in mind ta hasi ku continuously kada akshon, kada stap ku nos tuma ta guia nos den e direkshon ei ku nos ta bai. Anto esei nos tin ku keda rekordá nos mes. Ku nos lo yega un dia? Sí. Pero nos mester keda kana den e direkshon ei tambe komo un Eiland ku tin hopi power paso nos ta chikito. Sí, pa mi esei ta un desishon ku nos mester tuma, pa pone e derechonan humano komo prioridat den tur kos ku nos ta hasiendo. I no solamente riba e dia di awe dies di desèmber, right? Pasobra awor aki nos ta pone hopi atenshon na djele, pero despues nos ta lubidá, nos ta bai biba nos bida i ora ta kla. Kiko mi ke bisa? Nos tur komo hende, pero tambe ora nos ta trahando, pero tambe e politica. Den tur e desishonnan ku ta wòrdu tumá, bo mester tuma na kuenta e derechonan humano. Kon mi desishon, òf kiko ami kier disidí awor, ta bai influensiá esei. Esei por ta e por ta kultura, e por ta milieu, sigur ku sí, derechonan laboral, pasobra esei nos ta lubidá, no? E derechonan humano ta bin despues. Nos ta tuma e desishon promé i despues, si nos tin suerte, ora ta bisa, ay, bèrdat, e derechonan humano, kiko awó? Pero esei no ta bai kambia nos desishon, no. Dus mi ta kere, si nos kier ègt duna importansia na derechonan humano, e mester ta kasi promé. Kiko ta bon pa nos tur? Kiko ta Wak pa tur nos derechonan y no haci el manera na Hulandes nan sa bisa un nagedachte. Bo sa, e ta bin despues. No, e mester bin prome. Bon, di nos parti mi ta kere, nos semper ta bisa union ta forsa. Aruba ta hopi chikito, un pais hopi chikito, y mi no ta wak e imposibel, aunke por ta e trayectoria lo ta un largo, pa tur hende bin hunto pa un mihor Aruba. Y Mane ku a wòrdu bisá kaba, nos tur mi ta kere tin na pechu pa Aruba bai dilanti. E difísil ta ku mane mi ta spera no lo ta lat, ku nos pèrdè balornan ku nos ta purba di hinka den nos yunan, den nos hubentut. Spera ke no ta muchu lat i ku nos por logra esei na tempu. Fásil e no ta, imposibel mi ta kere tampoko e no ta. Por lo por, ma spera lo pasa mas legu posibel. Mi ta kere decolonize, decolonize e educacion, e cosnan cu cu ta hopi importante tambe, pero tuma cuenta cu, por ehempel, awe ta prome biaha ma scucha un storia di un archivo cu ta asina impactante ke men nos tin cu cuminsa pone e storianan ey bek, biba, laga nan biba bek pa asina nos comunidad, nos hobennan por sera conoci cune. I asina e por flow den e parti di edukashon pa asina nos hóbennan tambe por sigui komprondé kiko nos dignidat tabata ta i kiko nos ta tambe komo ser humano, komo arubiano i komo paisano di nos pais. Sí. Ya, mi ta un studiante, anto mi lo bisa ku mi konosimiento di naturalesa i di mi kultura no a bin spesífikamente dor di mi edukashon so, pero tambe dor di e propio e propio den mi tempo liber ku mi ta buska so mi ta pero mi ta kere ta importante pa tur mucha haya sa esaki so mi ta kere nos mester kuminsá hinka esaki mas den nos edukashon i tambe pone hopi mas énfasis riba e topikonan aki pa asina nos por liberá haya liberá un Aruba full liber i tambe ku nos no tin problema ku derecho humano. Danki pa e kontestanan. Mi tin un voorlaatste pregunta, un penultimo. Mi ta pasa pa Eidrick. Ja, danki. E pregunta ta bin, eigenlijk ta un pregunta ku Rianne a hasi ora nos a sinta dilanti, kiko e documento esei ta weerspiegel awo djes despues di shen 65 aña? Anto mi a skucha kada un, anto mi ta puntra tambe ora si nos a siña algu di dje, pero tambe e ròl kada biaha di esun ku ta wòrdu oprimí òf esun ku mester lucha, anto hopi biaha ta wòrdu marginalisá. Sea ta e den mundo cultural, nos a tin full un discusion tocante Zwarte Piet atrobe, no ta comprende dikon, pero tambe e e trahadónan ku ta wòrdu mal usá den dos banda, no, e slaven, journalistanan ku tin ta wòrdu strobá di traha i tambe e nos tin un meneer Nigel Maduro na Aruba, e ta un poko skerpi, pero e ta riesga tur kos i anto e ta wòrdu mirá hopi bia komo fastioso, pero tin biaha nos mester skucha di dje tambe. Anto kon a bosonan ku ta den e vèlt ei ta wak e spiegel ei pa nos pa futuro feitelijk? Danki Adrian. Wel, e spiegel ei nos ta wak e, mi ke men awe un hoben ku a duna su speech tambe a mustra di konosé ku e ta wak e. Por ta e tin su manera di ekspres'é, e ta wak e for di diferente bista, pero nos ta wak e. Pero mi ta kere ta importante pa sigui mustra nos òf duna nos di konosé kiko tin den archivonan, anto tambe duna esaki bèk den parti di komunidat i edukashon pa asina anos tambe por sigui krea sierto kambia e narativa di nos banda pa asina nos tambe konta e storia kon anos ta wak i kòrda anos tambe por bai den nos famia den nos stamboom i busk'é nos mes. Dus mi ta enkurashá tur hóbennan tambe pa sigui bai den, ya, den bo stamboom, den bo pasado, bo wela, bo welonan, pa bo tambe deskribí kiko èigelik e efekto tabata tin riba bo famia i abo tambe den sosiedat. Referente na e pregunta, anos ta wak e, eindelijk si wak e manera ku un vergrootglas. Pasobra shen aña pasá e tabata hopi bisto. E ta ta algo normal. Obviamente awendia no ta asina mas, pero esei no ke men no ta pasa. Ke men nos tarea ta pa uno identifiké, lokual si e persona no sa su derecho, no sa su mesun importansia, e no lo bin dilanti nunka. Ke men esei pa nos, nos ta purba tresel e hopi mas dilanti ku ta posibel ku informashon pa e hendenan tin tin e korahe pa djis sali bin dilanti. Pasobra awendia e ta hopi mas difisil pa bo wak I e ta pasa asina manera mas skondí ku pa ora nos ke purba hasi algu por ta tin bia ta lat kap. Ke men, si el a kambia, si a mehorá, sí, pero di den e mesun manera, den e mesun bos, bo tin ku eindelijk pone mas dos pa tres wowo riba dje otro. Pasobra e ta mas manera, un poko manera on the side. Por ta e persona sa ke ta hasi malu, pero esei ke men ke e no ta bai hasi. E tin bia su balor ta ful diferente kompará ku di mi, su kultura ta ful diferente ku di mi, i nos no ta wak ku otro. E ta e ta algo hopi hopi fastioso pa bisa manera ku manera nos tarea no ta fásil, e no lo kaba. Atrobe nos ta boga pa e ora e edukashon i e balor i e normanan kuminsá di trempan. Asina nos por wak un mehorashon pa futuro. Sperando esei. Sí, bo a menshoná e spiegel den e storia ku bo a menshoná. Mi no tabata sa di e storia, pero mi a haña el hopi interesante i Ami ku mi kolega di biaha a wak otro ta bisa e bo sa nada no a kambia. Pasobra e no e e marginalisashon di e persona ku ta keha den nos geval e víktimanan di trafikashon. Hopi biaha e trauma ta asina severo ku e storianan no ta yega e outoridatnan di manera korekto. E hopi biaha nan ta worde acusa cu nan ta gaña pasobra e storianan awe e ta A, morgen e ta B, bo sa e e ta un storia si pero bo no ta haña el den un solo shot. E ta tuma su tempo pa bo crea e storia completo y ora nan ta worde acusa ya e storia no ta klop dus y ora esey no ta e berdad y tambe ora nos ta bay dilanti huez sorry e efecto di e trauma riba e personanan E i e emocionnan i dikon nan ta enan, eigenlijk esei no ta worde neem mee, nan no ta neme mee den e storia, den e veroordeling. Dus e trauma ku e persona ta keda kuné, ami ta wak e manera tambe, ja, het valt wel mee. Bo ta comprende? E no ta asina, e ta feiten. E no ta kiko un hende a pasa door di dje i ki kiko el a keda kuné despues. E besei mi ta bisa e storia ku bosonan a konta eigenlijk e ta laga nos ripará ku Hey bo sa, eigenlijk el a keda mesun kos. Mi ta kere un di e pensamentonan ku a bin den mi mente tambe ta, i ta ta algu ku mi ta ta kuestioná tambe preparando e presentashon di awe ta, unda bo ta lèg de grens? Tin algun kos ku inderdat, por ehèmpel, den un kultura ta bisa Si nos por mata hende paso nos ta alaba Dios pa cu esaki. En daar leg je de grens van, hey, nee, This is human rights, we can't kill people zomaar, dus nos ta pone ley riba esey. Pero tin otro situacionnan cu hopi biaha ta hopi vaag. Un ehempel vanuit cultura ta cu, ok, nos ta un isla multicultural. Nos kier acepta hopi cultura cu ta biba riba Aruba y a la vez nos kier proteha nos herencia, nos idioma, nos nos historia y y kico ta haci of e identidad di e isla Aruba. Y tur dos mester coexisti den riba un isla chikito. Y con nos ta yega na un balance asina? Ami no ta bay bisa un hende ey bo no mag di papia bo idioma materna pasobra bo tin cu papia papiamento na Aruba. Pero a la vez con bo ta bo ta yega na un balance di hey mi mester respeta cu e persona tin su derecho pa papia su idioma paso esey ta parti di derecho cultural como derecho pa expresa. Anto hopi biaha como ser humano nos ta wak cos preto of blanco. Anto nos tin cu haña e grijs gebied ey pa por actually uni y traha hunto pa e meta cu nos tin den mente. Dus si, dos cos por ta berdad na mes momento. Mi tin e ultimo pregunta, please haci'e cortico y e contestanan tambe cortico pa tempo. Danki. Bon tardi. Prome cu tur cos hopi danki pa organisa e dia aki den cuadra di e derechonan di universal di hende humano. Esaki si bo wak bek el a bin pa kico pasobra tabata tin un guera, nos a mata otro, e segunda guera mundial y despues a bini hopi regla entre otro esaki pa manifestacion cu ey nos tur tin derecho y bo ta wak cu mundo a avansa y atrobe gueranan ta vislumbrá y hasta for di nos manera di por pensa, un guera ta asina cerca di nos, kier menta e ta casi surreal, pero ey, e ta pasando. Y p'esey educacion, manera wordo treci dilanti, concientisacion, manera awe esaki ta un momento hopi importante pa nos para keto, pasobra aunke nos ta chikito, nos ta den mundo grandi, aunke nos ta kere guera ta leu, e ta cerca y hopi biaha esey ta bin door di no tin tolerancia, no ta tolera cu otro ta tin otro pensamento, pero di otro banda mirando e positivo, Aruba tin mas di 92 diferente nacionalidad ta biba riba un lugar chikito. Nos a demostra cu tin algo cu ta special y den esey, aunke nos no ta kere, Ta cultura di Aruba, paso tur hende, e hende kier pertenece na un comunidad, aunke el a bini cu otro idioma, otro cultura, pero e ta adapta akinan. Y papiamento den esey tambe, paso aunke kibra, e hendenan ta papi'e. Anto p'esey e ta asina importante pa un topico cu un, manera nan ta bisa, leynan, declaracionnan cu a tuma luga den otro paisnan, Ta asina importante pa nos adapt'é den kon nos ta hasié, paso algo tòg nos ta hasi bon aki riba nan, no ta tur kos ta malu. I na final di dia, e ta humano, nos tur ta humano i nos tin ku realisá ku kada un di nos tin balor i e balornan aki no ta dependé di otro hende pa nos tin'é. I un palabra ku a wòrdu tresí awe aki dilanti ta e parti di ta kolonisá. Nos no por bai bek stuf nada. Nos ta awe ken nos ta, pero nos por disidí sí di ta konsiente ke ta eksistí, di ta konsiente ku mayoria historia a wòrdu skibí dor di un otro hende ku un otro meta, pero p'esei ta asina importante pa awendia nos por realisá ku nos tin den nos man pa skibi nos propio historia. Anto balorá eseinan i p'esei mi ta hopi kontentu ku Archivo Nashonal ta asina aktivo pa por koba bèk, pero tambe pa pone bèk den konteksto. Pasobra esei ta lokual nos ta hasiendo awor akinan i e karta ku kuminsá tabata super pasobra bo a bai dos aña promé, dos aña despues i pone den konteksto. Anto mi ta kere esei ta e parti hopi importante. Nos. Realisá ku kada un di nos, meskos ku tur rubiano, tur hende na mundu, tin balor i ku nos tambe tin derecho di eksistí, nos kultura tin derecho di ta akinan, Aruba tin derecho di ta kaminda ku nos ta i ta keda na nos e responsabilidat pa mustra mundu i tur esunnan ku ke bin kinan ku ey, esaki ta nos, nos ta speshal i nos tin tur derecho di defendé e dignidat di ken nos ta. Danki Parlamentario Maduro. Mi ta duna boso tur un closing statement. Well, E mi por ta ta relatá of no? Sí. Di mi parti mi ta spera nos, at least tur hende sinta aki den ku ta bin for di diferente organisashon, diferente background tambe, nos por uni, nos por traha riba e meta ku nos tin pa asina perkurá ku tur hende at least riba e isla aki tin e derechonan humano i nos tin e deber pa hasi esaki realidat tambe. Sí, mi ta kere ku despues di awe, manera mi a bisa kaba no lubidá mayan, otro mayan, ku esaki ta un dia importante i ku derechonan humano ta keda. Pero mi ta kere nos tur tin un ròl den defendé nos mesun derechonan humano pero esun di un otro persona tambe. I si tin duda, aktua. Hasi algo pa protehá un otro persona. Esei ta bon pa bo mes i bon pa e otro persona tambe. Bon, di nos parti tambe nos ke bisa manera, ya, e derechonan lo keda semper sentral. Semper nos mester wòrdu protehá. Nos tin ku hasi nos bèst pa wak esunnan ku no tin bos pa duna nan bos. Ke men e manera ku a bisa ta si esun no ke papia, papia p'e. No ta malu pa bo defendé, manera ta bisa bo bo kolega, bo kompañero, bo hende di Aruba mes. Bo arubiano para bani bo, pakiko no para p'e, pa yud'é? Si nos tin e mesun balor, mesun mesun vishon, nos lo para p'e, nos lo bringa bai dilanti. Men di parti FTA nos ta bisa masha danki atrobe, ta un tremendo programa i ya, manera ta bisa derecho derechonan no ta kaba awe, e ta sigui algu pa ser. Danki. Di mi parti, nos tin ku kuminsá enfoká riba dekanalisá i sòrg pa nos edukashon wòrdu adaptá tambe na e bisa e eksistensia ku nos ta bibando den awo. Pero sigur buska informashon, mi ta bisa tur hóbennan tambe, tur hende awendia bo por haya informashon. E ta keda na abo tambe pa busk'é i kòrda Pone bo palabra den akshon, paso hopi biaha e palabra ta keda, pero e akshon tambe mester bin su tras. Danki. Ami lo bisa sigur sigur ban traha, ban uni pa asina nos por wordo corda como e generacion, cual cada generacion, pero pa nos por wordo corda cu nos a defende e derecho humano, nos a defende e libertad y humanidad. So esey mi lo bisa. Masha masha danki pa tur e preguntanan y boso atencion tambe. Masha masha danki na e oradornan. Prome ku nos sera e atardi ki, mi kier a duna un danki hopi speshal i hopi grandi na Tele Aruba, nos planta nashonal ku awe tardi a yuda nos pa live stream e programa no solamente interesante pero importante awe riba Dia di Derechonan Humano. I mi ta sigur ku awe e ta riba live stream pero dentro di poko nos lo por kompartí esaki ku pueblo riba un di nos kanalnan sea kanal diestres òf kanal bintitres. Masha masha danki Telaruba. Mi kier sigui ku e rato di gradisimentu na nos nos oradornan. Mi kier a yama tambe Marilis si e por a bin dilanti. Mi ta pasa e palabra tambe pa direktor Di Archivo Nashonal ku ta bai hasi entrega. Promé ku esei mi kier a pidi Jeanette, Aldrich i Ginelly pa boso lanta para i Marilys tambe si e por bin anto mi ta pasa e palabra. E ta masha simpel, ma bai den mi bahul patras, bai wak kiko nos tin ainda den stock ku nos ta haya ku tempu for di diferente eskritornan, investigadornan. I mi a haya un di nos propio kolega ku ta Lucia Kelly ku a traha akinan ku nos pa hopi aña i a skibi e historia Protesten van Arubaanse vrouwen tegen een Campo Alegre, 1950, 1957. E ta un parti na. Alo? Aha. E ta un parti na unda ku nos por bisa e derecho riba asamblea públiko i tambe demokrasia, pasobra un grupo di hende muhé balente den e añanan ei a lanta para pa un. Desishon ku gobièrnu e tempu ei, meskos ku nos ta bisa ku e famoso karta, a lanta kontra e bestuur pa bisa nan ku nos no kier un Campo Alegre na Aruba. I esaki ta e buki ku a resultá for di materialnan ku ta hinká den nos archivonan kitras ku bunita potrètnan. Esei ta e balor tambe di dokumentashon ku nos mester purba na warda i konservá nan. Promé mi ta ta di duna Lisje uno, pero m'a cambia di idea pasobra mi ta bay haci un otro statement aki rato. P'esey m'a laga nan sinta un rato e dosnan. Marilis. Di mes ta duna Jeanette, mirando cu e ta trata di traficacion, e parti explotacion di hende muhe entre otro. Dus bay deze. Sindicato FDA Pontilius. Awor mi ke sa mi a punta si ta ponti numero dos nos ta bai haya. Pero esaki ta pa e mustra ku tin e tempu ei kaba nos rubianonan tabata lanta i a ekspresá nan opinion. Por ta nan no tabata organisá den sindikato e tempu e señoranan balioso aki pero nan tabata tei. Anto Ginelli a kabi bisa awor ku den Wikipedia. E stem dje hende muhé ta poko onderdrukt. Anto a bira tempu pa lant'é ariba. Anto mi ta kere esaki ta un buki ku por ta por yud'ele tambe, pero pa inspir'ele ku sigui lucha, laga e hende muhé su bos resoná tambe riba Wikipedia mas ku esun di hende hòmber. Awor mi ta bai pa un otro. Esaki ta un produkshon. Di señora Joyce Pereira ku el a su disertashon na Universidat di Antillas si mi dijera, Kòrsou, na unda el a doktorá su mes den papiamentu. I e ta na ingles si, Valorization of Papiamentu. Anto mi ta bai, mi ta yama Dairek, bin dilanti, mi tin ku pidi boso un fuerte aplauso pa e mucha homber aki. Su papiamento ta tremendo, su forma di presenta ta tremendo y mi ta sigur ku na e buki aki por inspira bo vooral ku tin naturalesa riba dje manera ku e ta poni kinan. Dus akinan bo por siña balorisa bo papiamento mas aun. Anto ya ku maneho kultural, tòg? E por bapal maneho kultural i m'a skucha un ratu e diskushon di papiamentu. Mi ta spera ku Lisje por lesa esaki tambe. Mi sa por ta el a les'é kaba si, pero ku e por bira estímulo pa duna e papiamentu tòg e lugá ku e meresé den nos maneho kultural. Dus, danki na boso presensia, danki pa a kompartí ku nos awe i nos tin algu aki rato pa bosonan. Masha masha danki. Un biaha mas danki na boso tur pa boso presentashon awe tardi. Danki na un i tur aki presente pa boso partisipashon aktivo i boso interes Aktivo durante henter e atardi mi no a wak muchu hende ta riba telefon ke kone esei ta un bon indikashon di e interes i di e e importansia di e topiko ku ta wòrdu tresí dilanti. Nos atardi a yega na su fin. Pa esnan presente nos tin un momento pa pa network, boso por kompañá nos un rato mas. I pa abo ku ta na kas ku a sigui e programa mi ta invitá bo Pa sigui e kombersashon, pa spièrta konsenshi di esnan rònt di bo tambe, tokante e importansia di mar, memoria, balor i dignidat. Pueblo di Aruba, felis Dia di Derechonan Humano i te na un próksimo oportunidat. Masha masha danki.